ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa Liwa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Oktubre 30, tuiga 2024. Kagkaroon sa aton sining a Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 56 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon inimo lang ganimong kurman, Bombot Shama Blanco Hover sa madalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Barangay Tanod nga upod ni Kagawad Triste sa iniang naluthangan. Intumod nga si John Castro ang responsable sa pagpatay sa anay kapitan. Kinluthang sang matumbaang anay kapitan. Pinalapitan pagid kagagin na luthang pagid sang makapila ka bes. Inisandig sa sworn na affidavit sining nasambitan karon niya nga barangay Tanod. Sa dugang pa nga mga balita sa barangay sa Banwag yapon sang Tigbawan, ining modernize sa jeepney bala nga nagdalos-os na danlog kag na disgrasya. Masaming nga ginaluntaran sang disgrasya dira iya nga dalan suno sa pulis madanlog gid man. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita. Chairman sang Committee on Engineering gin-question ang malaka-laka nga pag-ubra sa Iloilo City District Engineering Office sa drainage system sa JM Basa. Nagaplano nga ipatawag kag storyahon kunong Iloilo City District Engineering Office. Sa police reports, magpakaisa kag live-in partner sang isa sa mga nadakpan nakuhaan sang malapit 3 milyon nga balor sang shabu sa barangay Bituon sa distrito sang Haro. Samtang Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna nag-deliver sang privilege speech nga nagahatag sang importansya sa pagplastar sining mitigation kag prevention plans batok sa kalamidad. Halit sa agrikultura, tugas ang Bagyo Christine sa probinsya sa Iloilo nagdangat sa masobra 23 milyones sa pesos. May pinakadako kinunga halit ining humayan. Muni madalaguan ng mga balita, lokal aton sining pagatutukan diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Sa mga balita naman sa palibot sang pungsod, istorya kita Bagyo. Hasta sa sinimatiniyon padayon pa nga ginaplastar ang record sa aton sinmotoridad may kantanan sa mga nagkalamatay tuga ni Bagyo Christine. Ang ginbawian sang gabuhi naglabot na sa 125. Amo ni ang latest record diri Banwa sa bahin karon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nga kung sa diin mga kasimaryo, 115 diri ka mga tao ang nagkalapilasan. Sa 115 ka mga nagkalapilasan, may 28 pa diri sa Banwa nga missing. 7.1 million pesos naman ang ginalantaw nga napiktuan nga mga tao, nga mga individual sa datos diri sang National Disaster Risk Reduction Management Council. Ining ginaupod or ang kombinasyon sang epekto ni Bagyo Christine kagalion ang nakaapekto sa 7.1 million ka mga individual nga kung sa din may equivalent ini sa 1.78 million nga pamilya sa 17 ka rehiyon.
ang Bicol region amo kuno ang hardest hit banwa nga kung sa diin apektado diri ang 632,000 ka pamilya. Sa karon now may ara sa nga 225 ka mga lugar nga sa gihapon ginabaha pa. Now kag 263 ka mga karsada, may 41 man ka mga taytay nga hindi pa sa gihapon maagyan tubtob sa sining mga tinion. Nalakip man sa datos sa NDRRMC ang 2.8 billion pesos nga halit sa agrikultura kag 1.5 billion pesos sa infrastruktura. Yara pa sa karon or yara na karon sa 161 ka mga lugar ang ginpaidalom sa state of calamity. Pero kabalo-kabala nga wala dira iya nagatakop ang problema or ang mambal nato nabit hindi man ini sa pagpamahog but mas maayo pa nga mga mabalaan naton sa mas temprano agod nga kita ang makapreparar. Preparasyon para sa ano na bumbutsam. Preparasyon kay man sandig diri sa pag-asa. Sandig sa pag-asa may antisipar kag may ginabantayan or may palabuton pa kita nga anong ka mga tropical cyclone nga posible nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility now before pa man nga magtakop ang tuig 2024. Hopefully, banwa, ining mga tropical cyclone, mga mahina lamang ini. Now, mga hindi makatugas ang tuman kadako sining halit, just like sang halit nga gintugan ni Bagyo Christine. Di ina iya mga palabuton palang kag dapat ekspektaron naton. Now, pero sa karon sinimatinion, ano ang bagyo nga yari sa Area of Responsibility or sa Philippine Area of Responsibility? Amo iya ang bagyo nga si Leon. Kabay pa nga tindi ini siya magangurob gano kasubong bansang Leon sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ang Leon banwa sandig sa pag-asa nasiplatan ini nga mayara sang kalayoon sang 505 kilometer sa nasidlangan sang Tugigaraw City o kung may kalayoon sang 515 kilometro na sidlangan sang Apari, Cagayan. Ang hangin nga dala niya is 150 kilometers per hour. Kag ang pagmadlo sini Banwa, 185 kilometers per hour. Signal number 2 karon sa Batanes, Babuyan Islands, mainland Cagayan, northern kag eastern portion sang Isabela, Apayao, northern portion sang Kalinga, northern portion sang Abra kag Ilocos Norte. Signal number 1 naman diri ang nabilin nga bahin sang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, nabilin nga bahin sang Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, nabilin nga bahin sang Abra, Ilocos Sur, La Union, eastern portion sang Nueva Ecija, Aurora, northern kag eastern na portion sang Quezon, lakip ng Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, kag northern na portion sang Sorsogon. Buwas, Huwebes, magapalapit si Leon sa Batanes, tubtob sa Kagahon. Sa hapon, posible nga magbaskog pagin ini Banwa, kag mangin isa iya ka super typhoon. Mao kung tani, hindi man lang niya pag itugo to. Nakalampuwas na sa landmass ng Taiwan, si Leon, malibot siya sa ibabaw nga porsyon, kag nasilangan nga porsyon sa Taiwan Strait pagkanto sa East China Sea, tubtob nga magwa ini sa Philippine Area of Responsibility, pizza unogid mga kabumbo. Tiko na muni ka baskog si Bagyo Leon, Baut hindi lang kami pagngurubi diri sang mabaskogid para nga hindi na madugangan sang halit ang mga natuga nga daan iya nga halit man nga dala ni Bagyo Christine. Sa aton sini nga mga kabumbo kay adtong mga tawo adtong mga tawo nga nagsakay sa baruto, nagsakay sa rubberized boat nga nagapanagtag kwarta,
Ti basi wayron tanda kwarta ngay panagtagpak ninyo kung maigo pagidliwat ang mga ginigo ba ni Christine nga area. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan. Pero mas labing maayo kag sa seryoso nga bahin, ti dapat ang aton siniyang gobyerno ang mas labing preparado na sa sini nga mga tinion kag by the time sandig iya sa pag-asa may ekspektaron pa kita nga anom pa ka tropical cyclone nga magsulod diri, no? Kabay pa nga mas labing preparado ang aton siniya nga mga kabumbo pinagi man sa pagpreparar sang tagsa sini ka mga local government unit kag mas labing maayo sini Banwa nga magapatigayon sa mga preemptive evacuation para nga wala na iya sang i-rescue pa, wala na iya sang may mahalitan pa, tugasang pagbabaha, may mahalitan ginman. Pero inang mga hapos lang bala i-repair or pwede liwat iya nga masuguran sa puno. Pero kung kabuhi na ang madula sa aton sini nga mga kabombo, in real life, wala sang rewind, wala sang pause, no? Wala sang time purse. No, time first lang ako magsanay ka mo ngagdubalang alag. Gabiring akong til time first. Why na iya? No, sa aton sinima kabumbo, gani dapat nga lunga nato ng aton siniyay kayong lawas, halunga naton sini nga kabuhi. Kung may mga kasubong sini nga kalamidad, mas labing maayo nga magpatigayon sang preemptive evacuation. Kagang perminab lang nga ginahambal nga dapat hindi gid maglayag anay. Bauti maluoy gid kamo nakahibalo kag nakainsindi man kita nga nagapangunyadi man kuntani ang aton sini magkuturan pero mas pasulabihon sini ang kabuhi sang tagsa-tagsa. Speaking sang pagpasulabi sang kabuhi sang tagsa-tagsa, ang Bombo Radio liwat kag bugal na naman nga ginpapag-on ining commitment naton sa sining pagtibong sang voluntary blood donation pinaagi sa nationwide program nga dugong Bombo San Uina, November 16 ina Banwa. Take note, mark your calendars, November 16 Sabado ina nga adlaw, now dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain. Tililingob kita ni nationwide program ni sa 24 key cities kung saan mayara sa 31 ka mga fully digitalized Bombo Radio kag Star FM stations nga naga-operate. Ining dugong bombo sang nagligad nga tuig nakatipon sang 2,502,000 or 2,502,450 cc. May katumbas ining 2,000 liters ukon 661.8 gallons kag 12.02 drums sang dugo. Ti ini Banwa nakabulig iniya sa pagdugang sang blood supply sa pungsod. Halin sa ginlonsyar ang dugong bombo masobra isa na kadekada ang nakaligad. Nakakontribute na na ini sang average sang 18 drums sang dugo kada tuig sa Philippine Red Cross. Ang dugong bombo campaign nga ini ang nag-ani sa nationwide recognition halin sa Philippine Red Cross bangod sa dako sini nga impact kag nabansagan gani nga bloodiest single day blood donation program. Nagasamtang sa ulog diri ang Bombo Radio Philippines sa ika-58 nga anibersaryo sini nga tuig. Liwat sini nga ginalunsyar ang inisyatibo in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation kag nagapamat-od gid Banwa nga wala sang pagpunaw ang commitment sang network sa pagsalbar sang kabuhi. Ang pag-donate sang dugo sa November 16 hindi simple lamang nga akto kundi ini ang kagayunan nga mangin baganihan ikaw. Gani, November 16, Isat University Gymnasium Kitay-Kita. Ang detalye sa mga nagapaunang mga balita lokal bantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Kadungan sang pagtigulang nagataas man Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines.
Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-30 sa buwan ng Oktubre, taong 2024. Mga kabomba Caster Nation, sa atin pong Christmas countdown, 56 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon, ang Bagyong Leon tuluyan ang naging isang super typhoon. Ang Super Typhoon Leon naman inaasahang magbubuhos ng isang buwang katumbas na ulan sa Batanes at Cagayan ngayong araw ng Miyerkules. Ilang pamilya sa Northern Luzon napilitan ng lumikas dahil nga sa banta ng Bagyong Leon. Samantala, preemptive evacuation naman ipinatupad na sa mga high-risk areas sa Antique. Bilang naman ay ulat na nasawi dahil sa Bagyong Christine, patuloy pa rin nadaragdagan, pumalo na ito sa 145. Samantala, Davao City Police Office naman bukas sa investigasyon, subalit dumistansya sa pag-amin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnayan sa Davao Death Squad. Habang ang Department of Agriculture balak namang ipamigay sa mga nasalanta ng Bagyong Christine ang tunay-tunay ladang smuggled frozen fish na nasa kote ng otoridad, partikular na ng Bureau of Customs. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Inaasahan mga kabombo na magbubuhos ang Bagyong Leon na ngayon ay isa ng super typhoon ng mahigit 200 mm o katumbas ng isang buwan na pag-ulan sa Batanes at lalawigan ng Cagayan, kabilang na ang Babuyan Islands. Yan ay posibleng mangyari ngayong araw at 30 ng Oktubre, batay po sa report ng Department of Science and Technology. Sa heavy rainfall outlook ng naturang ahensya, posibleng maranasan ang nasabing mga malalakas na pag-ulan sa nasabing mga lugar dahil na rin sa malakas hanggang sa tuloy-tuloy ang buhos nga ng naitatalang ulan. Posible rin maitala ang hanggang 200 mm na dami ng mga pag-ulan sa iba pang lugar tulad na lamang ng Ilocos Norte, Apayao, Isabela at Occidental Mindoro, kung saan inaasahan ng heavy to intense na mga pagbuhos ng ulan. Samantala, katamtama naman hanggang sa malakas na pagbuhos din ng ulan ang posibleng maitala dyan sa mga lugar sa Ilocos Sur at mga karating na lugar kagaya ng Abra, Kalinga at Benguet, maging ang La Union, Pangasinan, Calamian Islands, Occidental Mindoro at lalawigan ng Antique. Sa mga lugar naman sa Metro Manila, Visayas at talalabing parte ng Luzon ay maaaring makaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorm, lalo na sa dakong hapon at gabi, dulot naman ng trough o kaya ay buntot ng Bagyong Leon. Kaugnay nito ay pinaalalahanan ang mga residente, lalo na mga nasa low-lying areas at mga dati ng lantad sa mga landslide at flash flood na magsagawa ng preemptive evacuation para maiwasan ang anumang untoward incident. Samantala, inaasahan na lalapit nga ang direksyon ng Bagyong Leon sa may area ng Batanes at yan ay hanggang tanghali bukas, araw naman ng Huwebes, at hindi isinasantabi ang posibilidad ng paglandfall sa Batanes. Bombo Weather Update. Mas malakas na mga paghangin pang dala itong Bagyong Leon na ngayon ay isa ng ganap na super typhoon. May pagbabalita mula sa Bombo Weather Center, si Bombo Victor Liantino. Magandang tanghali mga kabombo, narito na ang ating ulat panahon. Naabot na nga ng Bagyong Leon ang super typhoon category habang patuloy ito na kumikilos dyan sa may silangang bahagi ng Philippine Sea. Asahan na nga itong mga malalakas na pag-ulan at hangin dito ho sa may bahagi ng northern at extreme northern Luzon. Huling namataan ang sentro ng naturang bagyo sa layong 350 km east ng Calayan, Cagayan. Kumikilos nga ang naturang bagyo pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 10 km per hour. Ito ay may lakas ng hangin na pumapalo na ngayon sa 185 km per hour malapit sa gitna at pagbugsong umaabot na sa 230 km per hour. At dahil nga dito mga kabombo, nakataas na ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Diyan ho sa Luzon, kabilang na ang lalawigan ng Batanes, eastern portion ng Babuyan Island at northeastern portion ng mainland Cagayan. Samantala, nakataas naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 dyan sa Luzon, sa nalalabing bahagi ng Babuyan Island,
nalalabing bahagi ng mainland Cagayan, northern at eastern portion ng Isabela, Apayao, Kalinga, northern at eastern portions ng Abra at eastern portion naman ng Mountain Province maging sa lalawigan ng Ilocos Norte. Nakataas rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman dyan ho sa lalawigan o nalalabing bahagi ng lalawigan ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Mountain Province, Ifugao, Benguet, Abra, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Nueva Ecija, Aurora, northeastern portion ng Tarlac, northern portion naman ng Bulacan, maging ang northern portion ng Quezon, kabilang na huriyan ang Pulilo Island, maging ito hong lalawigan ng Camarines Norte, northern portion lalawigan ng Camarines Sur, at northern at eastern portion ng lalawigan ng Batanes. At asahan na nga ngayon ang hagupit ng Bagyong Leon dyan ho sa may bahagi ng Batanes, maging dyan sa may northern at extreme northern Luzon, Cagayan, kabilang na Babuyan Island, Ilocos Norte, Apayao, Kalinga, Abra at maging etong Isabela. Mga pag-ulan naman na may mga kasamang pabugso-bugsong hangin ang mararanasan dito ho sa may bahagi ng Aurora, maging dito sa Nueva Ecija, sa may Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes at nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, maging sa Cordillera Administrative Region at maging dito ho sa may bahagi ng Ilocos Region dahil pa rin yan sa epekto nga netong si Bagyong Leon. At dito naman mga kabombo ka Star Nation, sa Metro Manila ay magiging maulap naman ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog at pagkidlat dahil pa rin yan dito sa trough netong naturang bagyo. Bagyang maulap hanggang sa maulap naman na papawiri na may pulo-pulo mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog ang maranasan dito sa iba pang bahagi ng ating bansa. Samantalang ngayong hapon naman ay maaring ibandera o itaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 4 dito naman ho sa may lalawigan ng Batanes. At hindi rin natin inaalis ang posibilidad ng pagtataas naman ng signal number 5 dito ho sa mga lugar na maaring malapitan o lapitan ng naturang bagyo. At batay nga sa tracking nitong si Bagyong Leon, tutumbokin namin ito. Ito ngang Taiwan at doon inaasahang maglalandfall. At tatawirin nga netong si Bagyong Leon, itong landmass, itong kalupaan ng Taiwan, bago tuluyang lumabas sa Philippine Area of Responsibility bukas yan ng gabi o Biyernes ng umaga. At hindi rin natin inaalis mga kabombot ka Star Nation ang possibility na maglandfall etong naturang Bagyong si Leon dito naman sa may bahagi ng extreme northern Luzon, bagamat sa ngayon ay maliit lamang ang chance nito. Bombo Dennis. Okay, nice. Kung maitanong, Bombo Victor, na yung binabanggit mo na posibleng magdeklara ng hanggang signal number 4, may estimated time na ba dyan sa posibleng pagdideklara ng signal number 4, Bombo Vic? Mamayang gabi, Bombo Dennis, ay maaari ng o posibleng itaas ito nga Tropical Cyclone Wind Signal number 4, particular na yan dito, Bombo Dennis, sa may bahagi ng northern at extreme northern Luzon dahil nga unti-unting lumalapit nga etong si Bagyong Leon. Bombo Dennis. Okay. Binabanggit kanina doon sa initial report natin na posibleng yung isang buwan na buhos ng ulan ay ibagsak sa kabuuan ng maghapong ito dahil sa Bagyong Leon. How about bukas? Yung masungit na panahon ngayon, ito ba ay magpapatuloy, Bombo Vic, o simula kailan ang pag-improve na ng weather condition dyan sa mga nabanggit na lugar? Bombo Dennis, etong kilos nga ng naturang bagyo ay pakanluran hilagang kanluran at nami-maintain lamang nito yung bilis na 10 km per hour. So ibig sabihin mabagal nga etong pagkilos ng bagyo at ngayong araw nga kagaya ng nababanggit natin, asahan na etong pagbuhos ng ulan, nakatumbas ng isang buwang buhos ng ulan na dala nga netong naturang Bagyong Leon. Kung makikita mo po Bombo Dennis at mga kabombot ka Star Nation dito sa ating satellite image, makikita mo etong kulay pulang ito. Ito yung ulan na dala-dala nitong naturang Bagyong si Leon at dahil nga mabagal itong pagkilos nito ay hindi pa natin masasabi kung gaganda na ang panahon dito sa malaking bahagi ng Luzon. At kung sakali man na bumilis ito, Bombo Dennis, ay unti-unti na itong lalayo at unti-unti na rin mababawasan itong mga nararanasang mga pag-ulan at mga pabugso-bugsong hangin dito sa may bahagi ng Luzon, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Vic.
Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Bombo Victor Lentino nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Nagagamit na ang mga Health Emergency Response Team mula sa Metro Manila matapos na makarating na doon sa Bicol Region sakay ng C-130 plane. Maging ang medical team mula naman sa Central Luzon at Eastern Visayas ay nagdating na para naman palakasin ang pagtugon sa health concerns ng mga binahang lugar. Alinsunod nga sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., nagpadala na agad ng karagdagan ng mga emergency team ang Department of Health sa lungsod ng Naga para tulungan ang mga naunang medical team na rumisponde sa mga lugar na nasalanta ng Bagyong Christine. Nauna nang sinabi ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa na handang magpadala ang kanilang kagawaran ng karagdagan pang personnel sa Bicol Region na binaha. Sa pamamagitan ng emergency response ay matutugunan ng ang naturang mga problema. Ang unang batch na dumating ay lumapag dyan sa lungsod ng o dyan sa lalawigan ng Camarines Sur sakay ng C-130 aircraft at mga doktor, nurses, nurse attendants at mga ambulance drivers ang idineploy. Sila ang tumulong doon sa mga health workers na nasa Naga City General Hospital. Inaasahan naman na susunod na darating ang karagdagan pang medical team sa mga susunod na araw. Nabatid nga na bahagyang natagalan ng iba pang tulong dahil naman gumamit pa ang mga ito ng roll-on roll-off vessel. Ito yung mga kinatawan ng Eastern Visayas Medical Center na nagtungo rin sa naturang mga lugar na apektado ng Bagyong Christine. Sa kabuuan, nasa 71 na medical staff ang ipinadala ng Department of Health sa Bicol Region mula yan sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Samantala, kuha din po tayo ng mga karagdagan pang balita mula dyan sa lalawigan dahil may ilan na pong pamilya dyan sa may Batanes ang inilikas dahil na rin po sa banta ng ngayon ay Super Typhoon Leon. Kaugnay niyan, kuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Isinailalim na sa preemptive evacuation ang 4 na pamilya sa Batanes dahil sa banta ng Bagyong Leon. Ang mga ito ay kinabibilangan ng 13 individual mula sa bayan ng Mahataw. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Lieutenant Colonel Giovanni Sejes, ang Chief ng Provincial Community Affairs and Development Unit ng Batanes Police Provincial Office, sinabi niya na maliban sa kanilang pagtutok sa mga residente na nasa low-lying areas, ay mahigpit din nilang minomonitor ang mga residente na naapektuhan ng nagdaang Bagyong Juliana. Sa ngayon kasi ay hindi pa tuluyang nakakabangon ang mga ito mula sa hagupit ng naturang bagyo. Nakahanda naman na anya ang hanay ng Batanes Police Provincial Office para sa isasagawang mga relief operations. Anya nakabuo na sila ng search, rescue and retrieval team na kinabibilangan ng 49 na personnel maging ang 63 reactionary standby support person. Nagpulong na rin ang kanilang hanay kasama ang local government unit maging ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council at iba pang mga katuwang na ahensya kaugnay sa kanilang paghahanda sa magiging epekto ng Bagyong Leon. Nga lang po, ngayon po tinututukan po natin itong mga ating mga low-lying areas. Isa pa po, yung mga pamilya na naapektuhan po ng Bagyong Julian na nasalanta yung kanilang mga bahay, no, yung mga partially and totally damaged na mga shelters nila. Pinaprioritize din po natin silang may evacuate kasi nga po dahil kasalukuyan pa lang pong silang bumabangon o inaayos yung kanila pong mga bahay. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Naghatid niyan sa atin sa oras na 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tumas pa ang bilang ng mga evacuee na nagkakasakit at nagkakaroon ng ubo at sipon doon sa mga evacuation centers kung saan sila inilikas ng kasagsagan ng pananalasa ng nagdaang Bagyong Christine.
Kaya't naman binigyang diin ni Department of Health Secretary Teodoro Ted Herbosa ang pangangailangan para naman sa malinis na maiinom, tubig at ganun din. Yan ay para sa iba pang pangangailangan ng mga evacuees. Sa data nitong araw ng Martes mga kabombo, mayroon pa rin mahigit 500,000 na mga individual o katumbas ng 121,000 mahigit na mga pamilyang nananatili sa mga evacuation centers kung saan nasa kabuang 83,000 mahigit naman ang mga kabahayan ang napinsala o partially damaged dahil pa rin sa nagdaang bagyo. Kaugnay nito ay sinabi ni Secretary Herbosa na nagpadala na sila ng medical team mula yan sa Department of Health sa mga shelter na na-monitor na merong kaso ng acute respiratory infections lalo na sa mga bata. Kaya't pinapayuhan ang mga evacuee na magsuot ng face mask. Nagbibigay din mga kabombo ng kaukulang tulong ang kanilang team para naman sa mga kababayan natin na walang malinis na tubig na mainom at nilalagyan ng gamot upang ito ay matiyak na malinis at walang magkakaroon ng karamdaman sa kanilang tiyan dahil naman sa pag-inom ng mga tubig na ito. At tiniyak pa doon sa mga evacuation shelters na meron silang karampatang magagamit na mainom na tubig at iba pa para naman sa kalinisan ng mga evacuees at ang kanilang pananatili sa naturang lugar. Sa iba naman pong balita, sa kabila ng napaulat na pag-atake ng New People's Army sa mga miyembro ng 49th Infantry Battalion habang nagsasagawa ng relief operations doon sa Albay, hinihimok pa rin ng Armed Forces of the Philippines sa mga ito na lumapit para mabigyan ng tulong. Kasunod dito ng pagkumpirma nga ni Philippine Army Public Affairs Executive Officer Colonel Ronald Sarmiento na isang sundalo ang nasugatan sa nangyaring insidente at kasalukuyang nagpapagaling sa Camp Elias Angeles Treatment Facility. Ayon pa kay AFP spokesperson Colonel Francil Margaret Padilla, binisita na at binigyan na rin ng parangal ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. ang naturang sundalo. Sa ngayon, nagsasagawa na po ang Hukbong Sandata ng Pilipinas ng follow-up operation para mahuli na ang may sala sa naturang ambush. Naiulat din na ang mga rebelde ay nagnakaw ng relief goods. Bagamat kinukondina ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang pag-ataking ito, nilinaw pa rin ni AFP spokesperson Colonel Francil Margaret Padilla na nais pa rin ng gobyerno na magpaabot ng tulong para sa mga ito. Kaugnay niya, narito ang bahagi pa ng pahayag ng tagapagsalita ng AFP na si Colonel Francil Padilla. Foremost, ang ano natin dito is we condone this move that they made with our troops that were conducting humanitarian assistance and disaster response. Ang gusto natin i-point out dito ng gobyerno natin to give aid goes out to everyone, including those who are even against the government. So kasama rin po sila sa aid that we're giving sa ating mga ayuda na binibigay. Bahagi po yan ng pahayag ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francil Margaret Padilla, kaugnay pa rin sa nangyaring ang pag-atake sa mga kasundaluhan habang namamahagi po ng relief goods na inatake po ng New People's Army. Karagdagan pa sa ating mga balita, inisyu raw na temporary restraining order ng Supreme Court laban sa paglilipat ng sinasabing halos 90 billion pesos na excess funds ng Philippine Health Insurance Corporation. Pinaburan at ikinalugod ng mga senador. May balita si Bombo J.C. Galvez. Ikinalugod ng 3 senador ang inisyu na temporary restraining order ng Supreme Court laban sa paglilipat sa sinasabing halos 90 billion pesos excess funds ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ayon kay Senator J.V. Ejercito, ang healthcare funds ay dapat na direktang ginagamit para sa health benefit ng mga miyembro ng PhilHealth. Hindi katanggap-tanggap anya na may malaking pondo ang hindi nagagamit ng PhilHealth habang marami sa mga Pilipino ang patuloy na nahihirapan sa kanilang gastusin sa ospital. Dapat anyang magpaliwanag ang ahensya sa mamamayang Pilipino para sa underspending na ito, lalo na kung ang mga pondong ito ay magagamit sana sa pagpapalawak ng mga health benefits, pagbabawas ng mga premium
at pagsuporta sa mahigit na nangangailangan nito, ang mga mahihirap, senior citizens at persons with disabilities. That's a very welcome development, no? Of course, as the principal sponsor and author of the Universal Healthcare Act, of course, I would like to give priority to the implementation of UHC, no? And a big factor in the success of its implementation is PhilHealth, no? Because that's the primary agency that is tasked to implement the UHC. And ang ano rito kasi, ang naging controversial tong 89 billion na that was declared as an excess funds, although nandun kasi sa GAA that the Department of Finance may tap excess funds of GOCCs and other agencies for other priority programs. But for me, it's already it's in the law that the funds should be used solely for the benefit of the members. Naniniwala naman si Pimentel na dapat itrato na sagradong pondo ng PhilHealth dahil ito'y mula sa kontribusyon ng mga miyembro. Samantala, para naman kay Senador Christopher Bongo, ang desisyon ng Korte Suprema anya ay naayon sa kanyang patuloy na panawagan na pangalagaan ng mga pondong inilaan para sa pangangalagang pangkalusugan. Nagpasalamat ang senador sa Korte sa pakikinig sa mga alalahanin na iniharap sa mga pagdinig ng Senate Committee on Health na kinabibilangan ng mga testimonya mula sa mga ordinaryong Pilipino na ipinanawagan ng pangangailangang panitilihin ang mga pondong ito sa loob ng PhilHealth upang matugunan ang mga critical health issues. Iginit ng senador ang kanyang paninindigan na ang sobrang pondo ng PhilHealth ay dapat gamitin para mapahusay ang mga healthcare packages, bawasan ang out-of-pocket expenses at mag-introduce ng mga bagong benefit programs na nagalayang tugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino. This is one big win for the Filipino people. Sulit ang ating pangungulit. We thank the Supreme Court for heeding the calls for temporarily stop the illegal and immoral transfer of health funds from PhilHealth to finance projects unrelated to the health and wellness of our people. Ang pondo po ng PhilHealth ay para sa health. Bilang chairperson ng Senate Committee on Health, taos-puso po ang aking pasasalamat sa Korte Suprema na nakinig sa ating mga panawagan. Nagpapasalamat din po ako lalo na sa ordinaryong Pilipinong binigyan natin ng pagkakataong gamitin ang nakaraang 4 na Senate Committee on Health hearings upang ilabas at marinig ng gobyerno ang kanilang mga hinaing hinggil sa isyong ito. Inilabas ang TRO matapos mailipat sa Treasury ang 60 billion pesos na pondo ng PhilHealth sa 3 tranches mula Mayo. Ang ika-4 at huling tranche na nagkakahalaga ng 29.9 billion pesos ay nakatakdang ilipat sa Treasury sa Nobyembre. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa karagdagan pa ng mga balita, bukas daw po ang Davao City Police Office sa investigasyon kaugnay sa Davao Death Squad. Ayon po yan kay Davao City Police Office spokesperson, Police Captain Hazel Tuazon. Subalit dumistansya ito sa pagbibigay ng komento sa naging mga pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagharap niya sa Senate hearing na may death squad ito noong siya ay mayor ng Davao City. Ang naturang death squad ay sinasabing responsable umano sa mga pagpatay sa mga drug suspect sa Davao City at ginamit na model para yan sa drug war ni dating Pangulong Duterte. Sa pagdinig nga ng Senate Blue Ribbon Subcommittee noong araw po yan ng Lunes, inamin ng dating Pangulo na mayroong death squad na binubuo ng 7 miyembro. Subalit nilinaw ng dating Pangulo na hindi pulis ang mga ito, kundi mga gangster na ayon kay Duterte ay pumanaw na.
Samantala, nagbabala naman ang Office of Civil Defense para sa mga residente at local government units sa Central Luzon, maging sa Calabarzon Region at Bicol. Sa posibleng epekto ng ngayon ay patuloy na nagdadala ng epekto ng pag-ulan itong bagyong Leon na isa ng super typhoon. Sa isang pahayag, sinabi nga ni Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na dapat na palawigin ng mga local government units ang kanilang information campaign ukol naman sa banta ng bagyong Leon. Sa kabilang dako, iniutos naman ni Defense Secretary Gilbert Chodoro Jr. ang mandatory evacuation para yan sa mga lugar na lubhang tinamaan ng epekto ng bagyo at ito ay upang maingatan ang buhay at kaligtasan ng mga residente. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng iba pang mga balita. Dito muna tayo sa National Food Authority na siniguro naman daw na hindi maapektuhan ng anumang baha yung supply ng kanilang bigas para sa iba't ibang dako ng ating bansa. Kuha tayo ng report mula kay Bombo Jovino Galang. Walang gaanong naapektuhan sa mga bodega ng National Food Authority sa mga nagdaang bagyo. Sinabi ni NFA Administrator Larry Lacson na naging maagap ang kanilang opisina para mailigtas ang mga bigas. Tuloy-tuloy din ang kanilang ginagawang pagbili ng mga palay kahit na sinasalanta ng bagyo ang ating bansa. Isang bodega, lumipad yung isang bubong, so medyo tumulo. But ang maganda naman ito, naka-tarpaulin yung ating mga palay at bigas. Kanya kahit tumulo, kaunti lang naman ang mga nabasa. Other than that, wala tayong na-monitor na nasira, no? Na ganito, no? Lahat ng nabili namin ngayon ay within the quality parameters. Ibig lang sabihin nun, wala tayo pang nabibili ng mga yung nabasa, nangitim. Wala po tayong nabiling ganun sa ngayon. Sa ating standard parameters, hindi na po, no? Pero ang mainam lang, natutuwa naman kami, wala pa namang ganun kapangit. Nung mga nakaraang mga panahon, yan yung tinatawag naming storm-drained palay, no? Kapag mayroong clamor for that to buy, bibigyan kami ng national government ng pondo para mamili niyan. Natitiyak niya rin na mayroong sapat na supply ng bigas sa kanilang mga bodega. Tuloy-tuloy po tayo sa ating mga kamagsasaka. Tuloy-tuloy po ang bili ng palay ni NFA sa buong kapuluan at nakabukas po kami kahit Sabado at Linggo kung meron po kayong ibebenta na ang commitment namin ay nasa magsasaka at the same time yun po sa release ng ating mga bigas sa mga nasalanta ng bagyo lalo na sa Bicol at sa bandang Isabela marami po tayong na-release dyan. So sapat na sapat po ang ating stock at patuloy pa rin kaming gumigiling para sa itong mga darating pambagyo handa po ang NFA. Ako si Bombo Jovino Galang nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Umabot na po sa kabuang 169,769 na individual o survivors ang nasagip ng mga rescuers ng iba't iba pong ahensya ng gobyerno mula sa mga lugar na sinalanta ng nagdaang bagyong Christine. Ito ay sa gitna na rin po ng tuloy-tuloy na rescue efforts ng pamahalaan matapos nga ang mga naitalang insidente ng landslide at baha sa iba't ibang mga lugar, lalo na po dyan sa mga matinding sinalanta sa Bicol Region at Calabarzon Region. Iniulat din ni Office of the Civil Defense, Deputy Administrator for Operations, Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV na nabigyan na mahigit 500,000 food packs ang mga hinagupit ng bagyo. Alinsunod na rin po yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa national government agencies. Tinatayang nasa 1.3 billion pesos naman po ang inisyal na naitalang halaga sa pinsalang iniwan ng bagyo sa mga kalsada at tulay. Naibalik naman na ang supply po ng kuryente sa 228 mula po yan sa 352 na mga syudad at munisipalidad na nakaranas ng power outages dahil na rin po sa malalakas na hangin at ulan na dala ng nagdaang bagyo. Iniulat naman ng Department of Education na nag-iwan ng 3.7 bilyong piso na halaga ng pinsala ang bagyong Christine sa mga paaralan at iba pang mga infrastruktura sa sektor ng edukasyon. Base nga sa naging pagtaya ng naturang ahensya, nasa kabuuang halos 3 bilyong piso
ay kailangan para naman sa reconstruction ng nasabing 737.5 million na malalakihang pagsasaayos para sa mga nasirang gusali. Bilang tugon dito ay pinakilos na ng Department of Education ang rapid response effort para naman makatulong sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga estudyante at mga guro matapos ang pananalasa ng bagyo. Ayon kay Education Secretary Sani Angara, ang bawat araw na walang pasok ay kawalan ng pagkakataong matuto kaya't inuuna nila ang rehabilitasyon at lahat ng efforts na kakibat nito para maibalik sa normal ang education system sa lalong madaling panahon. Naglunsad na rin ang Department of Education ng isang komprehensibong recovery plan na may layuning matugunan ng mga estudyante na may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral ng walang pagkantala o anumang sagabal. Kabilang na rito ang pagpapalit doon sa mga nasirang learning resources, kagaya ng libro, computer at iba pang mga kagamitan dyan sa kanilang mga paaralan. Samantala, naglabas naman po ang Department of Labor and Employment o DOLE ng guidelines para po yan sa tamang pasahod sa nalalapit na holidays sa araw po ng mga Santos sa November 1, araw ng mga kaluluwa sa November 2 at sa Bonifacio Day sa November 30. Sa advisory na inilabas ng ahensya, nagpaalala po ito sa mga empleyado at mga employer na sa November 1 at 2 na itinuturing po na special non-working holidays ay no work, no pay. Subalit sa mga papasok sa nasabi pong mga araw, ang mga empleyado ay makakatanggap ng kanilang regular na arawang sahod at may karagdagan pang 30% para po yan sa overtime work. Makakatanggap naman ng karagdagang 30% ng kanilang hourly rate. Sa mga papasok naman po sa special holiday na nataong rest day, ang mga empleyado ay dapat po na makatanggap ng karagdagang 50% ng kanilang regular daily wage para sa unang 8 oras at karagdagang 30% naman ng kanilang hourly rate para sa overtime. Samantala, para naman po sa Bonifacio Day na isa pong regular holiday, makakatanggap pa rin ang empleyado ng kanilang buong arawang sahod kahit hindi pumasok, basta't papasok sa trabaho o naka-leave with pay sa sumunod na araw. Ang mga empleyado naman na magtatrabaho sa regular holiday ay makakatanggap ng double pay at karagdagan pang 30% ng kanilang hourly rate para po yan sa overtime work. Ang mga magtatrabaho naman po sa regular holiday na nataong rest day ay makakatanggap ng double pay at karagdagang 30%. At para naman sa mga overtime ay makakatanggap po ng karagdagan pa na 30% ng kanilang hourly rate. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Iniulat ng Department of Social Welfare and Development kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na bumaba ang bilang ng mga food poor families dito sa Pilipinas. At sa naging sectoral meeting kanina dyan sa Palasyo Malacanang, sinabi ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na nabawasan na ng 300,000 ang bilang ng mga food poor families noong nakarang taon. Mula daw yan nang sinimula ng food stamp program. Batay ito sa data ng Philippine Statistics Authority taong 2023 na nagpapakita ng pagbaba ng bilang ng mga pamilyang salat sa pagkain sa 700,000 noong nakarang taon mula naman sa 1 milyon na mga pamilyang nai-record noong taong 2021. Ang food stamp program ay inilunsad ng pamahalaan noong Disyembre ng taong 2023 kung saan ay binibigyan ang mga ito ng kaukulang makakain nasa 30 o nasa 3,000 pesos na halaga ng food credit ang pinagkakalob sa mga benepisaryo sa pamamagitan ng Electronic Benefit Transfer Card na magagamit naman bilang pambili ng pagkain sa mga kadiwa stores. As of October 16, nasa 182,000 mahigit ang bilang ng mga verified beneficiaries ng food stamp program ng pamahalaan. Samantala sa iba pang balita, karamihan po sa mga lugar na apektado ng nagdaang bagyong Christine ay naibabalik na ang supply ng kuryente. Sinabi ni National Electrification Administration Administrator Anthony Almeda na tanging ang Irigan na lamang sa may Camarines Sur ang medyo mabagal pa ang pagbabalik ng supply ng kuryente.
na ngayon ay nasa 54% pa lamang, habang ang Albay naman ay nasa 62% naman. Sa may dakong Ilocos Norte naman, 100% na po na naibalik ang supply ng kuryente. Sa may Catanduanes ay 92%. At inaasahan naman na bukas, October o ngayong araw po ay makukumpleto na. Ayon po kay Almeda, sa Naga City ay naibalik na rin po 66% ito pong household connections, habang ang Batangas ay nasa 72.6% naman. Tiniyak naman ng opisyal na ang mga critical services katulad na lamang ng mga ospital, evacuation centers, mga pantalan sa may Matnog, Sorsogon at Allen Northern Samar ay mayroon na pong supply ng kuryente upang magtuloy-tuloy na rin yung kanila pong serbisyo. Ayon pa sa opisyal, hindi pa sila makapaghahayag kung magkano ang pinsalang idinulot ng Bagyong Christine sa energy infrastructures hanggang hindi pa talaga na ibabalik ang lahat ng supply ng kuryente sa mga lugar na tinamaan ng nagdaang bagyo. Gayunpaman sa inisyal na pagtaya, nasa 50 million pesos na po ang naitatalang pinsala at patuloy pang nagabibilang kung magkano talaga ang opisyal na datos dahil marami pang lugar ang lubog pa rin sa baha. Samantala, tuloy lamang anya ang deployment nila ng kanilang karagdagang manpower at boom trucks para tumulong na rin sa pagbabalik ng supply ng kuryente sa mga apektadong lugar. Oras natin sa buong kapuluan, 24 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Magtatalaga ang Philippine Ports Authority ng kanilang karagdagang manpower para sa darating na long weekend dahil naman sa mahigit 1.6 na milyong biyahero ang inaasahan na magsasama-sama sa mga daungan sa buong bansa para sa tradisyonal na pagdami ng mga uuwi dyan sa panahon ng Todos los Santos at ganoon din yung kanilang pagbabalik naman dito sa Metro Manila at doon sa mga pangunahing lungsod. Inatasan ni Philippine Ports Authority General Manager J. Santiago ang mga pinuno ng departamento ng kanilang tanggapan at tiyakin ang sapat na bilang ng mga tauhan mula yan sa operasyon sa mga pantalan hanggang sa seguridad ng mga ito. Nangangahulugan na kansilado ang lahat ng leave of absence ng mga empleyado ng Philippine Ports Authority mula 25 nitong Oktubre hanggang Nobyembre 4 ng taong kasalukuyan. Samantala, patuloy namang minomonitor ng naturang tanggapan ang epekto ng Severe Tropical Storm Christine sa mga daungan matapos na makapagtala ng inisyal na 110 million damages kamakailan. Gayunman, wala umanong reported na malaking pinsala at lahat ng mga daungan ay bumabalik na sa normal ang kanilang operasyon. Samantala, inanunsyo naman po ng Metropolitan Manila Development Authority na papayagan po ang provincial buses na dumaan sa may EDSA 24/7. Sa kasagsagan po yan ng Undas Break hanggang sa Nobyembre 4. Sa inilabas nga pong advisory ng ahensya, pinayagan ang mga bus sa EDSA mula kahapon pa, Oktubre 29, na magtatagal hanggang alas 5 po yan ng umaga sa Nobyembre 4 para na rin po yan sa inaasahan na pagdagsanga ng mga pasahero. Ang mga bus na magmumula sa Hilagang Luzon ay papayagan pong tumigil sa may terminals sa Cubao, Quezon City. Ang mga bus naman na magmumula sa may South Luzon ay papayagan lamang na bumiyahe patungo po doon sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Una na nga pong binigyan ng special permit ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang nasa 1,200 po na pampasaherong bus at utility bus para na rin sa Undas bilang parte po yan ng kanilang hakbang sa ilalim ng Uplan Undas 2024 ng MMDA. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha pa tayo ng mga pag-uulat mula sa ating mga kasamahan. Dahil ang bilang ng mga naiulat na nasawi o binawian ng buhay sa pananalasa ng Bagyong Christine, lalo pa raw lumobo, nadagdagan pa ito at pumapalo na ngayon sa 145. May balita si Bombo Kelly Cordero. Pumalo na sa 145 ang bilang ng mga nasawi dulot ng Bagyong Christine. Sa datos mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, 14 dito ang validated na may kaugnayan sa bagyo, habang nasa 150 naman ang sugatan at 37 ang patuloy na pinaghahanapan ng rescue teams. Sa bilang naman ng mga apektado, nakapagtala na rin ang NDRRMC na mahigit 7 milyon na individual o nasa 1.7 milyong pamilya. Sa naturang bilang,
333,000 na individual o nasa 86,000 na pamilya ang pansamantalang nananatili muna sa evacuation centers sa nasa 14 na rehiyon sa bansa. Samantala, sa panig ng Armed Forces of the Philippines, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang humanitarian assistance sa mga apektado ng bagyo. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, sa land assets, nag-deploy na sila ng nasa 3,312 personnel, 120 sa sea assets at 40 naman sa air assets. No, ang deployment natin dito, we have in Albay, we have 4 KM450 trucks, 3 KM250 trucks, 3 squads of 31st IB, 1 rubber boat, 6 disaster response units. Sinabi rin ng AFP na hindi ito ang pinakamalaki nilang military deployment in terms of relief operations, pero ito raw ang pinaka-organisado. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pa pong balita, tinanggap ng Philippine Coast Guard ang mga very high-frequency base radios mula po yan sa gobyerno ng Australia. Si Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gavan at Philippine Coast Guard Palawan District Commander Commodore Dennis Rim Labay ang tumanggap ng mga bagong base radio. Ito ay para palakasin pa ang kakayahan ng PCG Palawan para i-monitor ang pagbabantay sa karagatan, mabilisang matugunan ang mga emergency at gamitin din sa pakikipag-ugnayan sa mga maritime operation. Ayon naman kay Australian Ambassador to the Philippines, Hae Kyung-yu, kinikilala ng Australia ang mahalagang bahagi ng Philippine Coast Guard sa pagtulong pagdating po yan sa mga nangyayari sa karagatan at dedikasyon ng mga kasapi nito. Ang hakbang ding ito ay bahagi ng 328 million pesos na Civil Maritime Cooperation sa Pilipinas ng bansang Australia. Kasama rin dito ang vessel remediation, aerial drones, ang postgraduate scholarship, operational training at taunang Law of the Sea courses. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron na lamang tayong nalalabing nasa 18 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. At kuha pa tayo ng mga karagdagang report at mga pagbabalita. Ito mga kabombo, nahin muna natin, maagang inabisuhan ng Manila Local Government Unit ang mga motorista sa lungsod ng Maynila. Yan ay para sa pagsasara kasi ng mga kalsada, simula yan mamayang gabi. At magtatagal hanggang 3 ng Nobyembre ng taong kasalukuyan para sa paggunita ng panahon ng Todos los Santos. Yan mga kabomboy, pinapakita natin doon sa ating mga nanonood sa Facebook Live ang mga lugar na isasara pansamantala para naman sa atin pong mga motorista sa naturang bahagi ng lungsod ng Maynila. Ito'y may layunin na matiyak na hindi magkakaroon ng build-up ang mga sasakyan sa harapan ng mga pangunahing sementeryo. Hindi rin pahihintulutan ang mga sasakyan sa loob ng Manila North Cemetery o dyan sa pinakamalaking sementeryo ng Pilipinas dahil naman sa posible ang dagdag pang problema kung papayagan ang pagpasok ng mga sasakyan. Lahat naman ay obligayang maglakad mula doon sa gate, maliban na lamang kung ang mga ito ay may kapansanan at nakakatanda na, pati na yung mga bata ay pwede namang gumamit mga kabombo ng wheelchair habang nandun sa loob ng Manila North Cemetery. Hinimok din ang mga magulang na huwag nang isama yung mga bata, lalo na yung mga sanggol at pati na may mga karamdaman sa kanilang pagpasok sa loob ng Cementerio del Norte o dyan sa Manila North Cemetery. Inaasahan na maglalagay ang Manila Local Government Unit at iba pang mga volunteer groups ng kanilang medical team dyan sa may gate upang masuri yung mga nakakaramdam ng pagkahilo at pananakit ng ulo, pati na yung mga nasusugatan sa ilang mga pagkakataon ay may mga naitatalang ganito at mabigyan na rin ng mga paunang lunas yung mga kinakailangan ang ganitong serbisyo. Samantala po, dahil nga sa inaasahang pagdagsa ng mga tao tuwing undas, nananawagan po ngayon ang Department of the Interior and Local Government, Secretary John Vic Rimulya, sa publiko na mag-ingat sa mga kriminal at scammer na mananamantala sa buhos ng mga bibisita sa mga sementeryo. Ayon sa kalihim, iwasan ang pagdadala ng alak, anumang uri ng patalim o pagsusugal sa sementeryo para maiwasan ang gulo.
Una na nga pong iniulat kasi na magpapakalat ang Philippine National Police ng 27,000 kapulisan sa buong Pilipinas para na rin siguruhin ang kaligtasan ng publiko. Malinaw o maliban po sa pambansang pulisya, may mga ipapakalat din po na miyembro ng Bureau of Fire Protection at Bureau of Jail Management and Penology para umalalay. Direktiba din ni Secretary Rimulya sa mga local government units na magtatalaga ng traffic enforcers, barangay tanod at medical personnel para na rin sa mas ligtas at tahimik na pag-obserba ng undas. Marin namang kinundi na mga kabombo ng Commission on Human Rights ang pagtaas ng karahasan o dami ng mga karahasan laban sa mga election aspirants sa local officials sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Kasunod dito ng mga development na natanggap ng Commission on Human Rights at kaugnay niyan ay nag-deploy na ang naturang komisyon ng Quick Response Operation Team para maimbestigahan ang mga insidente ng pagpatay at para matukoy kung ang mga ito ay politically motivated. Sa isang pahayag nga nitong araw lamang, sinabi ng komisyon na sa kabila ng kamakailang pagtatapos ng paghahain ng Certificate of Candidacy, nakapagtala ng ilang insidente ng karahasan at mga pag-atake. Isa na rito ang kaso ni Agutaya, Palawan Municipal Election Officer Emmanuel Gakot at kanyang may bahay na kapwa natagpuang wala ng buhay sa kanilang bahay sa Barangay Cambian noon pong 25 ng Setyembre at tinitingnan ang posibleng robbery angle bilang posibleng ang motibo sa naturang krimen, subalit hindi sinasantabi ang posibilidad na maaaring may kinalaman sa kanilang posisyon, lalo na't isang election officer itong si Gakut. Tinukoy din ng komisyon ang pagkasawi ni San Nicolas Ilocos Norte Chairperson Francisco Bagay noon pong Setyembre nang nakalipas nga na mga araw ay nai-report ito at binaril ang biktima habang nasa kanyang garahe nang hindi pa natukoy na salarin. Sa Ilocos Sur naman mga kabombo, binaril patay sina Barangay Lapting, Kagawad, Belio, Joseph Padue, Baloroso at kanyang anak na lalaki at riding in tandem criminals ang sinasabing may kagagawan nito na nangyari dyan sa bayan ng San Juan. Gayon din ang violenteng insidente na nangyari naman sa pagitan ng mga residente at grupo na isang tumatakbong vice alkalde sa bahagi po ng Maguindanao del Sur. Nangyari ang insidente sa kasagsagan ng filing ng Certificate of Candidacy doon sa Sheriff Agwak noong Oktubre 8 na ikinasawi naman ng isang barangay peacekeeping action team member at 6 pang individual ang naitalang nasugatan sa naturang insidente. Papatay ng karagdagan pang report, ang Department of Agriculture ay balak na ipamigay doon sa mga nasalanta ng Bagyong Christine yung tuniladang frozen fish na nasa kote po ng Bureau of Customs. Alamin natin ang update ni Bombo Bea Pinisa. Balak ipamigay ng Department of Agriculture ang mahigit 500,000 na tonelada ng mga smuggled frozen fish na nasa kote ng Bureau of Customs sa mga nasalanta ng Bagyong Christine sa Bicol Region bilang parte ng kanilang tulong pang-agrikultura sa naturang rehiyon. Ayon kay Bureau of Customs Commissioner Bienvenido Rubio na napag-isipan umano ng kanilang ahensya sa tulong ng Department of Agriculture na kailangan muna isailalim sa mga test ang naturang mga isda para malaman kung ito anya ay fit for human consumption para ipamahagi sa mga apektadong residente sa Bicol. Kaugnay niya, narito ang bahagi na pahayag ni Commissioner Rubio. Isipan namin ni Secretary kanina dahil kakatapos lang po ng bagyo at maraming nasalanta, ipapacheck po natin kung itong mga dumating na isda na to ay fit for human consumption. So it will be subject to test and analysis of BFAR, Bureau of Fisheries. At pag nalaman ho natin, ang proseso is idodonate ng customs sa isang government agency, in which case dito po sa DA, and then DA will distribute po. Dagdag pa ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na sa kanilang pag-iikot at pagbisita sa Naga through aerial inspection ay marami talaga ang tinamaan at naapektuhan ng pananansala ng nagdaang severe tropical storm Christine. Dagdag pa ng
Dagdag pa ng opisyal na baka ang 21 containers na ito ay hindi maging sapat at sa malamang daw ay sa mga apektadong residente pa lamang ay mauubos na agad ang mga nasa koteng frozen fish. Kaugnay nga, pakinggan natin ang pahayag ni DA Secretary Laurel Jr. Marami nang galing lang kami ni Presidente sa Naga nung nakaraang araw at pati sa Batangas, sa Cavite, sa iba't ibang lugar. Nakausap din namin Governor ng Albay, pati Mayor ng Naga, pati sa Governor ng Cam Norte. So maraming tinamaan eh. So malamang doon lang mauubos to eh. Okay, Bombo Bea? Yes po, Sir Dennis. Nais ko lamang malaman, anong klase mga isda ba itong naharang nila mula dyan sa nais na ipuslit dito sa ating bansa na mga klase ng isda? Ayon nga sa naging inspection kanina doon sa Manila International Container Port, ang mga nasa koteng isda ay ang makarel at isa pang uri ng isda ay ang galunggong. Ito nga daw ay may mga Chinese characters sa mga logo sa mga packaging nito, kaya sa tingin ng mga ahensyang ito na ito ang kanilang lead na maaaring mga smuggled frozen fish na inangkat pa ito mula sa China. Sige. Maraming salamat, Bombo Bea, at mag-ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 9 na minuto makalipa o bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Papatayo ng mga pag-uulat mula naman sa ating mga himpilan. Diyan tayo mga kabombo sa Oplan Biyaheng Ayos. Paano naman kaya ang implementasyon dyan sa Western Visayas? Alamin natin yan sa report ng Bombo Radio Iloilo. Tiniyak ng Philippine Coast Guard na handa na sila sa pagdagsa ng mga pasahero sa mga pandalan para sa ligtas na pagbiyahe ngayong undas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Commodore Philip Soria, District Commander ng Philippine Coast Guard Western Visayas, sinabi nito na katuwang nila sa ilalim ng Oplan Biyaheng Ayos ang Department of Transportation, Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Philippine National Police. Ayon kay Soria, nagbuo sila ng karagdagang precautionary measures upang maiwasan ang anumang problema na maaring sapitin ng mga biyahero. Ipagkakaloob umano sa mga biyahero ang mahigpit na seguridad at titiyakin din ang mahusay na paglalakbay at epektibong matugunan ang mga pangangailangan ng publiko. Pinapayuhan na rin ito ang mga pasahero na dumating ng maaga para sa kanilang scheduled na biyahe. Ang pagiging updated sa travel guidelines ay makatutulong din umano para matiyak ang isang hassle-free na karanasan sa panahon ng undas. Support naman po, andyan po yung in place na po yung Oplan Biyaheng Maayos natin sa undas. Kasama po natin dyan yung other mga volunteer groups like our Philippine Coast Guard Auxiliary. Magkakaroon po tayo ng mahigpit na pagbabantay. Kasama po ang PCGA at iba pang ahensya ng gobyerno. Si Commodore Philip Soria para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, preemptive evacuation ay pinatupad na po yan sa mga high-risk areas doon sa Antique. Kaugnay yan, kuha pa tayo ng update sa pag-uulat ng Star FM Iloilo. Ipinag-utos ng Office of Civil Defense Region 6 sa Provincial at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Councils sa lalawigan ng Antique na ipatupad ang preemptive evacuation ng mga residente sa high-risk areas para sa pagbaha at pagguho ng lupa at matinding pag-ulan na dala ng severe tropical storm Leon. Sinabi ni Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Chief Broderick Train na mahigpit nilang binabantayan ang Sibalom River, ang ika-4 na pinakamalaking ilog sa Panay, at sa ngayon anya ay walang ulat pang pag-apaw ng tubig. Ipinapayo din ang kanilang ahensya sa mga pamilyang naninirahan sa mga high-risk na lugar, kabilang ang mga nasa tabi ng baybayin at ilog sa lalawigan ng Antique, ay hinihikayat na maagang lumikas bilang pagsunod sa Regional DRRM Council Memorandum 106 upang mapaghandaan ang matinding pag-ulan na dala ng Bagyong Leon na may international name na Kongray. Posible, ang storm surge, wind wave, so far close monitoring kita, development, panahon
panahon may mga affected no nga communities sa landslide sa Barangay Buntol nga Provincial Engineers Office nga padaran ro bako clear no ang debris nga pwede no mag-initiate kang preemptive evacuation. So with that, may forecast no nga maka-experience siya kan tiki heavy rainfall no. Ang atin nga PDRRM office blue alert level meaning naka-standby ang atin mga personnel kag naka-preposition man ang atin nga iba nga assets kag manpower from site inspection o assessment kang mga areas especially ang atin mga major river systems no. Idinagdag ni Train na ang mga kalsada mula Antique hanggang Iloilo at mula Aninie ang pinakatimog na bayan ng Antique hanggang Libertad sa Hilaga ay madadaanan pa rin ng mga commuters. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito mga kabombo, East Bohol Fault Line nasa critical watch daw kasunod ng mga sunod-sunod na mild tremors na naitatala dyan. Alamin natin sa nakalap na impormasyon ng Star FM Cebu. Mahigpit na binabantayan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology Bohol ang East Bohol Fault Line. Kasunod naman na italang halos 30 banayad na pagyanig sa nakalipas na 2 buwan. Nagkaroon ng 12 seismic activity sa bayan ng Anda, 11 sa Luay Lila area at 4 sa Sierra Bulyones. Inihayag ni Engineer Nolan Evangelista, PVOX Bohol Provincial Head, na ang inaasahang paglabas ng enerhiya ng fault line na ito ay magiging magnitude 7. Ang naturang fault line na mula sa kahabaan ng Luay hanggang Sierra Bulyones ay naglagay sa lalawigan sa critical watch dahil paumano sa hindi ito nakapagtala ng major movements sa nakalipas na 100 taon. Bukod sa East Bohol Fault Line, ang 3 iba pa ay ang North Bohol Fault, South Offshore Fault at ang Maribohok Fault. Sinabi pa ni Evangelista na kung magkakaroon ng major movement ang East Bohol Fault Line, ay mararamdaman ang pagyanig sa mga coastal areas mula Tagbilaran hanggang Valencia at mga interior towns ng Sevilla, Lobok, gayon din sa mga bayan ng Corella at Cortez. Matatandaang ang pinakamalakas na lindol na tumama sa lalawigan ay ang magnitude 7.2 noong Oktubre 15, taong 2013 o 11 taon na ang nakalipas na nag-iwan ng mahigit 200 katao ang nasawi habang 350,000 katao naman ang inilikas. Possible nga generator East Bohol Fault or the South Offshore Fault kay ang activity niya na sandwich in between these two active faults. Then sa Anda area, Moribong Luay area active within the South Offshore Fault and this East Bohol Fault. Kung ang active fault no trigger og single event like magnitude 4, delikado. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maging updated sa mga balita at impormasyon. Lalo tayo'y naharap pa rin sa matinding posibleng epekto ng bagyong Leon. Dahil ito po, mga kabombo, para sa ating mga late tuners, ganap na hong naging super typhoon. At masusubaybayan mga balita at impormasyon sa Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Mobile App. Pwede rin sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa Visayas, mga kabombo, maaaring matunghayan para sa mga Ilonggo speaking, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. Doon sa mga Cebuano speaking, Bombo Radio Cebu. Sa bahagi naman ng Aklan, ay nariyan ang Bombo Radio Kalibo. At doon sa Eastern Visayas, sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Samantala mga kabomba Castor Nation, ngayon po na mayroon na namang super typhoon sa ating bansa, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity.
we turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Castro Nation, sa atin pong Christmas countdown, 56 days to go, bagong araw ng Pasko. Maliban dyan mga kabombo, sa atin po namang countdown sa Dugong Bombo 2024. Oy, meron na lamang ho tayong 17 araw bago sumapit ang isasagawa nating Dugong Bombo 2024. Yan ay sa 24 key cities nationwide na may mga Bombo Radio at Star FM station. So hindi pa kayo nakakapagpalista? Aba, magkipag-ugnayan na po sa ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Katuwang natin dito ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at Philippine Red Cross. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basa Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Bombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Unahon naton ining may kangtanan kaga latest update diri banwa sa sining kaso sang pagtinupatay sa kay anay punong barangay kagkaron kagawad Giovanni Triste. Ang suspitsado dire ginatudlo amo si Jan Castro si alias JR. Natabo ang nasambit sini iyang pagpanglutang sang tinalikdan sining Oktubre 24. No, sa aton sini mga kabombo kagapon sining adlaw nagsungka ini ugaling kay ti hindi man ya sandig sa legalidad away sang jurisdiction ng Iloilo City Police Office nga mag custody sini sa iya. Di karon sa aton sining mga kabombo ang kaso na file naman ginahulat na lang nga mahulog ining warrant of arrest pananglitan, no? But sa aton sini nga panay nga paghibalo kay sandig sa pahayag ni Jan Castro, although may araman sang pag-admit sa iya sini na himo nga krimen, may pila ka mga witness diri nga nagapamatod nga ining si alias JR amo giman ang nagluthang sa anay punong barangay kay karong barangay Kagawad. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report, lakip na sila diri sa pagpangusisa man sang kapulisan. May kantanan dira sa may dalan ba sa may buyuan nga masami ginaluntaran sang disgrasya. Tigin husisa sa aton sini kapulisan kag sa ila sini nga panghusisa ila sila tukiban nga madanlog gid man ang nasambit sini kanong dalan. Mga balita with the Bombo Jomar Villa. Jom sa report, please come in. Ginapuyatan ta Director Bobo Champ ang affidavit sa witness nga maka-testify diri no nga mismo si Jan Castro ining suspect nga nakatiro patay kay former puro barangay kag subong kagawad Giovanni Triste sa barangay San Rafael banwa sang Tigbawan Iloilo. Based diri sa affidavit inabutang diri preliminary statement ang nagapamangkot sa judicial affidavit amo si Police Staff Sergeant Glenn Mark Abayon nga police assigned karon nga bahin sang Tigbawan Municipal Police Station. Naglungtad ang pagpabangkot sa iya sa sulod mismo sang investigation room sang Tigbawan Police Station. Una diri nga pamangkot nagasumpa kabala nga magsugid sang kamatuoran sa sining investigasyon. Sabat. Huod sir,
ako magasumpa kag magasugid sa kamatuoran sa inising investigasyon. Ang pamangkot tugang naibaluan mo bala kon nga aari ka diri sa Tigbawang Police Station nga maghatag sa imo sini nga panaysayon? Sabat, huod sir, ako o kon naari ako para maghatag sa akon sini nga panaysayon suno sa ako nakita kag bilang saksi sa natabo nga insidente nga pagpaniro kasuspek nga si John Castro sa biktima nga si Giovanni Triste nga natabo mga takna alas 10:50 sang aga sang Petsa 24 sang Oktubre 2024. Pamangkot. Sa diin ka sang Oktubre 24, 2024 mga takna alas 10:50 sang aga. Sabat diri, ari ako sa amon nga lugar sa may barangay San Rafael Tigbawan, Iloilo, upod kami sang biktima nga si Giovanni Triste. Pamangkot, pwede mo bala masaysay sa akon kung ano ang natabo sadto nga oras kag adlaw kung imo madumduman? Sabat. Huod sir. Sa Oktubre 24, 2024 mga takna alas 10:50 sang aga sa barangay San Rafael Tigbawan, Iloilo, sang nagapanaw kami upod ni Giovanni Triste, nasugata namon ang suspect nga si John Castro samtang nagapadulhog kami pakadto sa suba para daad magtapas ang kawayan nga nagasablay sa kuryente. Ginbugno ko pagani si John Castro kag nagyuhom man siya sa amon pero daw pirit nga pagyuhom. Nagsige lang kami ni Giovanni Panaw kag ako nagsulod sa kudal sa usara ni Giovanni para tapson mandaad ang kawayan nga nagasablay sa kuryente kag siya naman ang nagdulhog pakadto sa suba malapit lang sa akon sini nga gipwestuhan. Kag sa hindi magdugay nakita ko si Giovanni nga nagapatakas halin sa suba kag didto nakibot lang ako nga may nagsinggit nga dako nga perwisyo ang gintao mo kanakon. Urihi ko na lang natulupangdan nga si Castro gali ang nagsinggit sadto kay Giovanni. Pamangkot, ano dayon ang sunod nga natabo? Ang sabat, nakita kag nabatian ko nga nagsabat man si Giovanni kay Castro nga wara man ako katao perwisyo kanimo. Nagbalos man sabat si Castro kay Giovanni nga dako nga perwisyo gid ang gintao nyo kanakon pati si Barcelona. Nabatian ko pagid nga naghambal si Castro kay Cap nga butang binangon mo. Nagsabat man si Giovanni nga abi ibutang ko ang binangon ko. Pamangkot, ano pagit ang natabo? Ang sabat diri sang witness, nakita ko nga golpe lang naghunos sang arma si Castro sa sini nga tubang kag nakita ko ang bata ni Castro nga nagsinggit. Tay, hindi. Dayon golpe lang nga gintiro ni Castro si Giovanni kag nakita ko nga natumba si Giovanni kag ginpalapitan pagid siya ni Castro kag gintiro sa makipila ka bes samtang nagabatang ronta na sa ragyan. Pamangkot, sang pagkakita mo nga gintiro ni Castro si Giovanni, ano ang ginhimo mo? Sabat, sa kakulba nga basi ako man ang tiroho ni Castro, nalagyo ako pero ginlagas pagid ako ni Castro kag ginsinggitan nga wara kamay nakita ha. Kag mangayo kabulig sa mga tawo nga sikap ang gintiro. Pamangkot, may nabalaan ka bala nga rason kung nga agintiro sa suspect ang biktima? Sabat, wara sir. Pamangkot sa subong, wala na ako sang ipabangkot sa imo, may gusto ka pa bala nga idugang o kunilisan sa imo nga pasayon? Sabat, wala sir. Ang pamangkot, imo bala na intindihan, ang tanan niya ginapamangkot sa imo, sa tungma sa imo sini nga ginsabat? Ang sabat diri, oo sir. Pamangkot ako ng question diri, gusto mo bala magperma sa imo sini nga testimonya kag nagakumpirme
ang magsumpa sa katuoran sa investigasyon kag wala may nagpersa o kung nagpahog o nagpromisa nga maghatag sang bayad, kundi ini imo lang gusto o kung kabubuton, sabat, oo sir. So muning kaundan diri bumbutsam kag diri sa likod na may perma diri sang witness nga ti nagapatimaan nga ini ang dokumento ang nabasahan sini kag ari man ang perma ni Police Staff Sergeant Glenn Mark Abayon nga mo ang nagpamangkot sini sa iya asa nga ini sila sa investigation room sa Tigbawan Police Station. At the same time, permado man ini no sang Assistant Provincial Prosecutor asang ini ang napasaka na ang nasambit nga kaso kung sa dinti isa ini ang affidavit nga mo ang basihan kag ebidensya na kung paano nga nakapasaka sila sang kaso nga murder batok sa nasambit nga suspitsado bumbutsam. Based diri sa pag-usisa naton, murder ang ginpasaka nga kaso bangod nga kitaan diri sang elemento sang murder. Una besti amo to ang explicar diri sang kapulisan nga sang ginuthag ining biktima nakita sang sining witness nga gin sagunsunan pagid sang suspect nga tiruhon ining biktima apisar nga ini siya ang natumba na sa dalan bumutsam kag pila kaigo man sang bala ang nangkon sini nga gintunaan sa iya sini nga kamatayon. Pero sa pihak sini nga bahin do naga-contradict ini no sa statement man karon ni Castro sang ini siya ang surface no sa otoridad nga ti luyag sini klarohon ang natabo nga only self-defense gid lamang. Nga that time sa ara sa lugar nakita niya nga may ara sang pagbinaysay abi nakita niya nga hana bumunot kuno si kapitano kon na porme po ng barangay Giovanni Triste sa giya sila nga binangon. Rason nga ginunahan niya ini sa nga bunot sa gisaling armas kay ginuthang ining nasambit yang nga biktima. Kaya sa presayon diri sang witness bumutsap na butang at that time sa ara sa lugar ay nasambit karon nga mag pinimbang sini nga bahin nakita sini nga away naghana no si Kap Triste nga mag labo abi sa sining nasambit nga suspect ang iya lang sila nga nakitaan kag nabatian nga dako gid kuno ang ginhatag nga halit ni Kap sa iya rason nga tuti gin lutang sini ang biktima kay sa natumba didto nga ginpasagunsunan pagid sa nasambit nga suspitsado bumbutsam. Di sa bahin diri karon sa Tigbawan Police Station napakigangutan naton diri si Police Captain Alfred Mansoy, hepe sa Tigbawan PNP. Ngati sunod sa iya depende na ina no sa prosecutor kati sila naka-file naman sang kaso kung ano man yang version niya ni Jan Castro dito na sa korte no kag depende na sa pag-assess karon sa korte kung balati makitaan sang probable cause ang ining pagpatay sini sa nasambit nga biktima pero tay sa ila sa nga part sigurado na sila sa ila sini nga mga ebidensya kag sa ila sini nga mga anak kita dire kag natipon sini nga mga ebidensya kakay sini nga affidavit o kun witness nga ra karon sa ila sini nga custody. Si Police Captain Alfred Bansoy sa Tigbawan PNP. Kagabi no tama kita rin receive na report pero ti gin katunan to sa trupa yung pagtutong to para sa visibility nila kag yung patawag naton si kapitan na kuno kita kay kapitan nga dapat ka tipunon niyo ang mga tanod niyo hindi ka mo madlo ka si kamo sa kamo isa kamo ka barangay da kumpran yung isa kung gusto na siya nga may kooperasyon sa inyo da hindi na siya da mag-tiner da sa inyo hindi lang mag-overthink o kung mag-overreact sa information nga sa katag sila ibalidate na yung information bago nga i-chismis nila kay sila mismo ka hatag sang dula ang posibilidad no pero ginaubra nato ng tanan para nga makuha na lang isa para nga matapos na lang gawugmat sa mga Joms? Bumbutsam. So buto na batian ng pila ka bilog ang witness sang Tigbawan PNP? Bumbutsam? Pila ka bilog ang witness sang Tigbawan PNP?
Ang Duha ka bilog. Yes, So mo pero ningin ang lakip isa- nila nga affidavit sa pag-file nila sa kaso nga murder. Yes. Alright. Ang Now, isa sa di Barangay Tanod, ang palamangkutanon pagid sinadri Banwa kay may ara man sang admission sa bahin sang suspect, no, pero may mga information kita nga nabaton man diri nga why siya kuno ya makaluthang. It's a weapon nga may nakibot siya, naglinok panay na to sa naglinupok na yan sa likod ya dampi, tapos grappling sila ni Cap. Pero iya sandig sa panaysayon sang witness, isa sa mga witness nga upod man ni former punong barangay Triste, do kasubong iyang may ara sang pagplano or tinutuyo nga patsyon ni Castro ining si Triste, Bumujumar. yes. Kay based rin sa statement karon niya sa witness nga naka-mention ining si Castro kag do kasubong nga ginabasol ini ang ining anay punong barangay nga do kasubong blang nga may ara na sa atraso. Bubutsam ka tiabone pagkita niya to ang posible kiti dito na nga nag trigger abi ang kaakig sang suspect. Bubutsam porti lain man ang version ti SPIAC na nga kon basihan ang statement ni Castro mati only self-defense sa tabo bangon nga nakita sini nga nabumunot sa bidangon ining si Cap Giovanni rason nga inunahan niya na sini lutang sang iya sining armas bubutsam. Sa subong daw ginalantaw nga mag-execute na ni sang iya sining affidavit kay duay kuno kapon dayon. Bubutsam ti ang iya sining affidavit patimaan kag nagapahayag nga ti ang ginhimo sini nga only self-defense gid lamang rason nga natiruhan sini ang anay punong barangay. Bubutsam so posible nga ti kun makita ini sang prosecutor ti depende ba ni no sa assessment basi kubla kun mahulog pa sa homicide no ang kaso kay manti nakita to nga may nag-attempt pa to si Cap Triste no nga magabunot singa sining bidangon ti amo nang ginobra sini nagbunot man sa singa sining armas ka basi kun siya paunahan bubutsap no do mo na karon ang karon sang version sang affidavit no ni John Castro Jr. Nagatipindi na iya sa nagatipindi na inaiya sa prosecutor Bumujumar kon anong iya sini nga mangin desisyon. No? Itugyan na lang naton dira sa ila. But ang isa pagid sa mga nakita naton, may pusil ining suspitsado. Now, ang pamangkot, ining pusil niya bala lisensyado ini? Kag nagabitbit na siya nga daan gali isang pusil. Samtang yara na siya sa ila sining lugar. It's either for self-defense or preparahan niya ginagman iya nga sa amo santo iya nga tsimpo kung makita iya nga anay punong barangay iya sini nga pagaluthangon Bumujumar. Posible man nga ti ang pusil ara sila sining balay kay nakita ining biktima. Actually ang balay sining isang suspect lapit lang gid no sa natabuan sining siguro do mga more or less mga 70 to 80 meters. Ang kalayon na sining Bubutsam. Di man gid maglayo kag kunarang suspect sila sining balay makita ya gid no ang ining nasambit nga biktima kon ara siya sa nasambit karon niya nga lugar Bubutsam posible ba kati na si plata niya to skap o kon gina-expect niya nga daan kag amo to kati na ka-preparar siya may dala sa armas amo to nga inunahan nga daan alutang ini nasambit karon niya nga biktima. Ginklaro sang Tigbawan Police Station nga pagpakita to ni Castro hindi ko hambal nga mag-surrender. Na based rin sila sa assessment kundi ang pag-surface ito nagapatimaan kag nagapahayag nga ti ini siya ang magapagawa sang statement sa iya sining side nga tigin klaro sini nga ang natabo
only ang self-defense kay kung plano sila nag-surrender sa sila sambit nga suspect. Antes pa bala na file ang kaso, bubutsam tani nagpakita na ini siya sa otoridad galing ti may ideya man si Castro nga kung sa diin tingin tabo yaman nga ma-file ang kaso agod nga ma-eliminate na ang hot pursuit operation ako sa diin hindi na ini siya pwede ma-arresto unless nga magabot ang warrant of arrest sa nga sila nga kaso nga more than bubutsam. Oh, ati basi kung may nakahutik man sa iya nga muning himuon niya, Bombo Jomar? Amo gani na ang isa dala sa gidalang tao kay ginabati-bati mantos may banwas ang tigbawan nga ang ining mga armas, ang ligat to nga mga granada nga nakuha siya sining posisyon ang basi kuno ginasupport man sa ginasundan sa nga dako man nga negosyantes may tibanwas tigbawan. Ti sinuning negosyante ni sa Banwas ang Tigbawan nga damo armas, may mga granada nga nagapahupot sa kay Jan Castro na husisa bala ini sa nga kapulisanta? Ang hambal ti ginabalidate pambutsam no sang atod sa karon nga autoridad kay ang information nga do nagabulong badigad man kuno ni managabadigad kay sino? Sa negosyante. Oh. Ti-check nila ang ang negosyante usisaon sa aton sila kapulisan Amo na nga sang sining nga tuig sang Abril nakuhaan sa armas pero ang armas no may lisensya. Pero why sa sang permit to carry. Amo to nga may violation siya sa ang iya sining nga lisensya or license to own and possess firearm, LTAP, kay sino nakapangalan? Why man to na-mention sang pulis, ang na-mention lang nga may ara sa lisensya sa armas. Dapat husisaon sa mga ang mga amo sini nga mga detalye, husisaon isang kapulisan. Magluwas lang kung ang kapulisan may ara man nga daan iya sang ideya kag may luyag man sila nga tabon-tabunan. Pero para nga hindi man sila mamukmukan, di man sila matamaan, i-charge lang nila may LTAP katuod, pero wala ka sang permit to carry firearm outside residence. So, may violation ka, dakop ka man gyapon. Para mo na lang na, para away na damo sang pagpangusisa, konti ginago. May posibilidad man kung nakapangalan sa negosyante, tapos siya may permit to carry, pwede. Pamutsab, nakitigra sa gobra mo. Naprote ang may consider karon. Do hindi amo job sao kung nakapangalan sa negosyante ang license to own and possess firearms, paano yang may permit to carry si Jan Castro kay ang proseso sinaya Bombo Jomar before ka makaangkon sa nga posel makuha ka na isang LTAP. LTAP is license to own and possess firearm. After mo nga may LTAP, that's the time nga pwede kaya makabakal pusel. Pagbakal mo sang pusel, kung gusto mo iya nga dalon, sagwa sang imo sini iya nga balay, apply ka naman sang PTC, Permit to Carry Firearms Outside Residence. Kung ang LTAP ni Amay, no? Kung si Amay may LTAP, tapos iya pusel gamiton ko, ako may PTC, may violation man nagyapon. Hindi niya pwede. Dapat mga amosad to iya nga mga detalye, ginusisa tumayo sang pulis ta. Ti kunti, nakangkon gyapon si Jan Castro sang posel, nakahupot si gyapon posel, kunti tiniro isikap. Amo to na mention sang Tigbawan Pinping nga palagas nila ni mga supplemental evidence. Sano sila ma-validate na mag-second coming? Ati mo nang ginhambal mo nga ti ongoing pa man ang ila sining pag-investigate tugang. Ongoing din pa kadto? Amo nang gin plus address sa Tigbawan PNP. Apo Botsam. Pati ako Bombo Jomar, hindi man sa pero inaiya diskarte pinulis na naiya. No? Diskarte pinulis nga wala tupa bla.
no? Nga hapos blaya maparot. Oh, kag magdayos. I-plastar nila sa Mayo. Oh, hindi nga may mga dalagko nga negosyante, may iho di carbon yaw. Tinga kon may dalagko nga negosyante yaw kag nagaupot sa illegal nga armas, kag eksplosibo, hindi na siya pwede madakop, hindi siya pwede mausisa. Applyan yung search warrant eh. Pulis ka mo. Ay, sus Maria, kagusip na no, ano tadi aton man? Ano tadi nga, istorya tayas dalom duldol samtang ginom to ba? Hindi na pwede amo nang isa dira karon sa sa ginalantaw naton, mabutsam lakip ni Sir mention ang resulta sa ballistic examination, no? Tido pang additional bala nila na sila sa mga ebidensya. Inline man karon sa case nga murder nga napasaka diri karon batok sa nasambit niya nga suspitsado bubutsam. Alright. Si balawon tanya. Ang latest ni ko na noblan na file na kag naka-submit naman siya sa siling sworn affidavit. Ining nasabit karon niya nga suspitsado agod nga maplastar man ang siling side kay ding karon sa siling natabo nga insidente bubutsam. Sa piyak siling bahin napakigangutan man naton dugang diri ang Tikbawan Police Station, inline man ini karon sa sining aksidente, no? Subong nga aga sa area karon sa nga buyuan Tikbawan bado permi lang buyuan. Pabutsam si sining aga ang modernized bus nga may ruta ni sa bahin sa southern part of Iloilo nag-slide, no? Nga doon nagulpil labla siya nawadaan sa control bumunggo sa may water barrier. Ngagin butang sa tunga sandalan nga kung tani ka makasiperate kag hindi na makapang-overtake mga salakyan. Bla porte sinalakay sining modernized bus. Nakita sa CCTV nga nawadaan siya sa control kag bumalabag sa tunga dalan. Fortunately, tiway man sang may na pilasa no kon nadalahig ni man sining salakyan. Babutsam ngagin dalaman gilayon kag balik man sa normal ang ining mga water barrier nga ipamtang sa tunga sang dalan. Matandaan nga sa nasabit man nga barangay natabo ining aksidente sa naglikad tong Manaho. Ako sa din patay itong mag-asawa nga nagasakay sa yalsing mga motorsiklo. Ako sa din investigation samtang nga sumalang sa ila ining Hilux nga do ban cross ban bla nawadaan man sa control, nagbalang-balang dumiretso sa motorsiklo sa mga sawa. Dito sila nga tumabog kag gidala sa ospital pero gibawian gid sa kabuhi ining mga sawa ho. Based diri sa investigation sa kapulisan, isa sa notisyara nila nga ang status sang dalan. Bangod based diri sa observation sa kapulisan nga do madanlo gid man ini siya sa tion sang Tigululan kag do pinasahi ini siya kumpara sa iba nga dalan. Babutsam sunod dire kay Police Captain Mansoy hepe sang Tikbawan PNP, ginalantaw nila nga do tam-an kapino ang pag-obra sang simento, rason nga kung mag-ulan plus factor madannog pag-abot sa masalakyan kung madasig ang dalagan, hindi mo dayon dali-dali makontrol ang imo sining manobela, especially kung ikaw ang mag-overtake sa nasambit karon nga barangay. So isa na sa kinalantaw ang faktor sa aksidente amo ang pag-obra sa dalan. Bobotsam paring confirmation bla sa Police Captain Mansoy sa may interview sa Bobo Radio. Unavailable Bobo Jones. So amo nang confirmation dra kag confirm man sang kapulisan ta nga nagligad og check man sa DPWH. Protido ay magyapon matagaan sang atensyon ni, no? Ang ila sini karon nga dalanda nga ti masabi na luntad ang aksidente sa may sambit nga lugar, Bubutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kinda Bombo Jomar Villa. Balikan naton ang samahin karon sa Tikbawan PNP. Ti may mga previous na nga kaso
ining si Jan Castro alias JR nga kung sa diin as per sa pagpangusisa siguro hindi man niya sa chimpoto ni Sir Bansoy or sa kung sino dira but sa Tigbawan PNP. Tiyan mo pa lang to yung kay gayunan nga nadakpan nga may armas ni siya, may eksplosibo siya nga ginahuptan. Kung tani ginusisa na to kung sa kay sinuhalin may mga impormasyon nga halin kuno sa isa ka negosyante. Ongoing kuno ang ila sini nga validation. Sa aton sino magkabumbo ti araw-araw pa na priso na si Castro nakagwa na ongoing gyapon ang validation. Tidong ginago klase istorya magamos na. Dumduman ko pa ang hambal sang kilala ko iyang pulis nga opisyal. Siling kung ginaobra mo lang noy ang imo sini nga trabaho bilang pulis basta insakto lang bla. Why ginaiya sa may makita nga buho dira simo para nga posible mabalikan ka sa ulihi? Amo to nga mga simple nga tinaga sa isa ka opisyal nga pulis nga nagistorya sa akon. Pero insakto ini siya. Kaysa bisan ano lang iya nga bagay, bisan hindi man sa propesyon sang isa abi iya ka law enforcer, kung ginaobra mo lang sang eksakto ang imo sini iya nga trabaho, bisan diin nga anggulo paliso-lisoon, baliswaon ka o anong klase nga pag-scrutinize abi para nga mapangitaan lang ikaw sang sala, bisan nagapiyong ka, sarang mo ina nga ma-justify, sarang mo ina nga marasunan, kay eksakto lang imo sini nga ginaobra mo. Granting for the sake of discussion sa aton sini mga kabumbo, di ba lang previous case ni Castro, illegal possession of firearms. Kung hindi man to illegal possession of firearms, sabiti. Kay lisensyado, kuno mo. Pero why lang siya sa PTC FOR, permit to carry firearms outside residence. Mo to'y namangkot kay sino LTAP? May LTAP si Jan Castro? Kuno, halin sa negosyante to? Kay nagabodyguard ni siya kuno? Kuno ano klase nga kuno na? Sa aton sini mga kabumbo. Lingko ganyan mo na. Lingko nali bala naman sa mga kapulisan sa Banwa sa Tigbawan kung sino nga kung sino siniya nga negosyante ginabulo bodyguarda ni Jan Castro, no? Kung may impluwensya man ni siya nga tawo, politiko man ni siya or whatsoever, basi bala kag dira iya nga punto na ningkoy ang kapulisan ta sa pagpatigayon sang validation. No? Pero hindi naman na insakto yung nga pulis ka, maningkoy kay mo ya batok sa mga illegalista, batok sa mga kriminal. Magamo sinati. Ang iban sini nga pulis ko na muna ilang iya mentalidad, ubahan na lang dyan uniforme nyo, pangali na lang kamo to balinghoy, baligyan lang kamo balot, magamumlas na Di ba? Tina yung mga ongoing ang validation, ilumang tugtugin na naya. Pag-apply ko dis bumbo ay payabukay akon buhok, tapos istoryahan nyo ko yung ongoing ang validation nga may bukay na buhok ko. Sus Maria kagusip po. Pinulis na naya nga diskarte nga way tupa. Hindi man niya tanan nga pulis sa munang diskarte sa liwat soliton ko. No? Hindi taman niya sila nga ginapatuhoy sa kay Sir Bansoy sa ang chief of police nga Tigbawan, no? Pero sa iban sini nga mga pulis nga nagadamang-damang bla. Eksakto tong hambal sa isa ka opisyal sakot. No? Sila niya noy kung insakto lang ya ang pagtrabaho mo bisan diin ka lang niya dalon, no?
Hindi ka na nila ya matangtang, hindi ka nila ya mabangbang, hindi ka nila madali-dali. Makitaan sang buho or whatsoever, ka-eksakto lang yung ginahimo mo. Pero kung intrahan mo na gani isang hindi mayo, dira na na. No? Dira na na iabanwa nga ti mabudlayan ka na. No? Sa aton sini nga mga kabubo. Tiyan mo na, aton niya nag-apilar kita sa matagas nga pamunuan sa nga kapulisan ta, hindi lamang sa ICPO, sa IPPO. Sa bahay naman sa Rion sa isa, kay Police General Jack Wangki. No? Kasi siyempre nagapangabay man kita sa mga pulis nga nagatungod iya sa ila sining responsibilidad. Nga kung may mga kasubong sini iya nga mga reports, di dapat man siguro nga i-validate ang tuntuod nga validation. No? Nga hindi ko mo, upon your validation, natukiban nyo gali nga bata-bata ni negosyante A, ni politiko A, kung sino man diraya nga mga Herodes, ti maningkoy na kamo. No? Kung sa mga English, you will let it slide. And create a smoke screen so that hindi na madalman kag hindi na to iya mabalikan pa or lagson pa. Si politiko A, si negosyante A, o kung sino man iya nga Herodes da. Tiyang ipikto ya sini banwa, no? Sa pagwa, kung mapriso, makakapot armas, may atraso, makatuga kung makahimo sa gyapon sang krimen. So, sa aton sini mga kulturan. Kung ano man niya ang atubangon ni Castro, nagadipindi na ina karon sa prosecutor. Kaya ang gin-file nga kaso siya is murder. Tinipindi na kung makita nila sa probable cause. Kag ma-file ang kaso, eventually, madagdagan sa warrant of arrest kag inisya ang pagadakpon. Nagadipindi naman inaiya sa kung ano ang affidavit man adto iya nga ipasa sa kampo ni Castro, kay ti may ara man kuno sang magatiglawa sa iya nga abogado. Idipindi na ina sa aton sini nga mga kuturan. Pero kung tani may ideya na kamo sa aton sini nga pulisan, di ba? Sa mga pulis nila nga nagapamati, may ideya na sila kung tani. Ay dapat sadto pa lang ginpangita na nila kung sino ang puno, sino nag-supply, sino nagpahupot, sino naghatag sa iya sa nga armas lutang, sa mga eksplosibo, so on and so forth. Hindi ba? Di kabay pa nga regardless man niya kung anong status sining tao, ang pulis naton dapat hindi kanya magkataka. Kay ti sila iya ang nagapatuman sang layi. Di ba? Sa aton sino makuturan. Ibantayan naton kung anong mangin turnout sining nasambit karon iya nga kaso. Pagbalik naton banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Chairman sang Committee on Engineering gina-question ang malaka-laka sining nga pag-ubra sa Iloilo City District Engineering Office sa drainage system kuno. Sa may Jane Basa kag nagaplano si Councilor Yang ay patawag kag istoryahon ang taga Iloilo City District Engineering Office. Later on istoryahan tama na. Now, may ginpatawag sini nga hearing, pero ang ginpatawag, ang imbitado lang, Metro Pacific Iloilo Waters kag South Balibago lang. Ang iban sini iya nga mga bulk water supplier,
why na yagin na imbitare? Tinano man, anong sistema, anong plastada? May ginaplano iyang Metro Pacific, Iloilo Waters, kag South Balibago nga sila lang nakabalo? Kag hindi nila luyag pa ibalo sa iban sini nga mga bulk water supplier? Anyway, istorya na tundugang ina sa pagpanumbalik sa Bomboaray sa Udto matapos gilamang pila ka importante nga mga panumdumora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for October 27 to November 2, 2024. Songs that are mostly from the past millennium ang saliwat magadominar sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo, kaupo ng Retro Band. Sa concert at the Plaza, mangin inyo sa November 2, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo mga iba na iga-paraffle sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio.
Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon. 5 minutos sa nakaligad sa takna. Siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa nga bombuanay sa udto sa gyapon ko ni mo bombot siya Mablanco Hover. Madamo sa nga nahulan, may kantanan sa sining ongoing construction karon. Dira iya sa may Jaimbasa area. Damo dira sa mga nagabraligya mo, damo man dira iya naga bantay sang salakyan. Sa aton sini nga matagpalamati. Ti isa man ini sa mga nasiplatan karon ni City Councilor Johnny Yang kag nagaplano siya nga ipatawag niya ang Iloilo City District Engineering Office sa good istoryaw na tuoy sa sining nasambit karon iya nga problema. Check naton bala si Bomboy Angel Tangel sa report. Please come in. Bombot Cham gin question sang chairman sang Committee on Engineering ang sa bahin sang Iloilo City Council ang malaka-laka nga pag-ubra sang taga Iloilo City District Engineering Office sa ginaobra nila nga drainage system diri sa dalan Jaimbasa pakadto sa may Guangco Street. Bombot Cham sa interview sang Bombo Radio, si Councilor Johnny Yang ang chairman sang nasambit sa komitiba. Iging pahayag na siya mismo kuno nakabaton sang mga reklamo sa iya mismo eksperyensya pag-agi dira sa may city proper area nga wala sang halos ini siya sang makita nga nagaobra sa may drainage system apisar abi nga naguba na nila ang dalan Bombot Cham. Sunod diri sa konsihal, base kani kuno nga kulang ang trabahante sang Iloilo City District Engineering Office. Ngati rason bala nga amuling pastada nila. Kulang ang trabahante sang Iloilo City District Engineering Office o trabahante sang kontraktor? Ang do pa insulto kay Bombot Cham nga kuaning hambal ni Councilor Johnny Yang. Do insulto ang hambal ni Councilor Johnny Yang or kulang sa pag-intindi? Amuning statement niya. Kagati nakatalana ini siya nga magpatawag sang meeting. Buwas ni siyang adlaw, padalaan niya sa buong hapon sang letter ang District Engineering Office, ang contractor, pati ang Department of Public Works and Highways para nga magpaathag abi sa bahin sa iya komitiba kung ano na ang sitwasyon kag kung ano sini ang plastada Bombot Cham. Kag patan niya nga lipay man siya kung tani kag ang iba ang council man abi the last time nga may ari nga proyekto kay pangako nila nga
matapos inigilayon by July ang proyekto kag isa man sa ginpasalig sang Iloilo City District Engineering Office diri sa City Council nga hindi na ni posible maabtan Bongbot Cham sang ilang deadline which is sa July kuntani na matapos ining proyekto. Kag ginakabalakan man sa subong sang konsihal kag sang Commission Engineering ining mga sitwasyon dala sang dalan Bongbot Cham kay manog dinagya nga daan. Ang concern dira nga usually dira daan ni nagaagi ang mga tribo rason niya dapat butangan ini siya sang mga dalagko abi nga mga barrier para nga mangin protektado ang mga pumuluyo when it comes sa may mga big events na especially sa dinagyang Bongbot Cham kag subong nga daan kita naton nga do nag amatamat na gitman ang half lane babalas sang kumbaga right side rin kung pakadto ka sa City Hall do ang halos nga dira ging guba na sang District Engineering Office para nga tiplastaran abi sang ginakaayo nila nga drainage system. Pamaten tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Johnny Young sa nga itong interviews. Nakipapprove na nila ang construction sa may along the Smart Street Gembasa, drainage system sa may Socorro Socorro drugs, So may ginpangayo na silang from September 26 until July 13, 2025 drainage system ng ila pobra na which is nalipay ng tatani nga masolbar ng aton nga problema sa baha especially sa may Gembasa Smart Street. So nakita ko kung bisa daw ay tao sa may nag-obra. So I think siguro patawag ang contractor o city engineer pagpa-verify nato. So at least pagkuha nila na sang permit dira nga magpa-obra sa drainage system sa lugar na da. So ginakalipay tagid kung ato ginaduso matapos nila kung masulba nato ng baha sa Gembasa Smart Street. Pero sa pag-obserbasyon ko kung bisa daw wala sa na trabahante plus sige obra kaya ilan nga dan plaso na bis from September 26, 2024 to July 13, 2025. Mga 292 days nga matapos nila. So, mo ginangilang pangako nga base hindi magani maabutan sa July 13, matapos nila ng pangilang project drainage system sa Gembasa, saka sa Plazoleta, Gay. So, sa subong, daw nakita nato nga nag-ulan-ulan, so ara naman ang baha. So, cause ang traffic man kay sige obra, pero kung isa, way man tao sa may nag-obra da. So, okay pa kwanta na sa city engineers, okay pa sumiter sila sa ilang mga project, sa ilang construction. So, nasabit man sa nila sa city engineer. So, ginaproban na sa city engineer sa ilang construction. So, I think daw okay naman to tani. Kasi siguro ang problema talaga siguro base ang manpower lang. Base nagalibog sila nga way sila trabahante nga mapasigil sa trabaho na. So mo ginauna nato nga kintakol nga ang ina nga area is busy area na Gembasa Smart Street da kadamo ginada pumuluyo nga nagalakat lang isa pa nga kintanaw nato nga base dahil sa dinagyang blang base apektado ng ruta da sa mga tribo tada. So, pangayuan naman sila nga kunyara sila may buta mga steel plate nga kung kinananon giti tabunan nila sa steel plate ang ila trabaho during dinagyang. Pero sir, may plano ka on your level, sir, nga ipatawag ni ang district liwat, sir, to amangkot abi, sir, nga do wala nagahulag ang project councilor? So, siguro sa nakaabot sa atong atensyon kay permi man tadagalabay sa kali sang Gembasa Smart Street.
So siguro patawag nato unang city engineer sa to kaya nga district engineers ni kay ilan ni project ng district engineer ng DPWH patawag ta siguro kay pamangkoton ta sila ko ng status ang obra de. May problema. Pero sir, may nakahutikid man sa imo sir about this one nga do gareklamo man abi councilor. So ako maging pamangkot kung may sige obrada sa mga tao. Naraman ko nung kisa may nag-obra, kisa away man siya may nag-obra. Oo. Bomba Cham, nabatian sa mga kabombo nato ng kabahin sang nanging pahayag ni Iloilo City Councilor John Yang kagti amo ng istoryang by tomorrow amo to mga 9:30 or 9 to 9:30 am ang invitation hingagaw abi for half day sang City Hall abi ngagaw diri ipatawag ang District Engineering Office, City Engineer's Office sa DPWH kay ang City Engineer Tri Bombat Siam nagambal naman diri si Mr. Joel Rasmia nga i-connect niya kita sa sining may connection man sa bahin sang DPWH District Engineering Office regarding sa amo sining nga project kwaontang ilang site ano sini ang pagpathag na aman din nga amo sining plastada. Pero iwas kuno bombot siya amo na magakadto sila diri sa bahin sa City Council kag magasabat man sa nga palamangkutan abi sang konsehal bombot siya. Gabaha gyud man ako magulan now. Bombot siya. Gabaha gyud man ang area na ako magulan. Usually be ang dra sa may basement experience sila bombot siya dra sa may area sang Socorro dabala. Amo nang dukis ami ara gid man nga pagbaha dira kag tong mga bato dabla ginatungtong pero dasig man mag-subside actually ang sa dito ya pakadto sa migwang ko dasig ang mag-subside ang diriya sa may Socorro area amo di medyo madugay-dugay lang gid man dala bumot siya pero amo nang sa ako observation gid lamang manabi. All right. Now may drainage da di nang outfall yes ni. Oo, amo nang isa pag sa ginakuan. Amo na ang rason niya makonect kita direct sa City Engineer's Office. Kaya according diri sa committee ba man Councilor Jan yang namang ko tanay ko nga abe gimpasar gila yon na ano ang sitwasyon sa diin makadto malusot sini ang drainage. Banila kon man sila nagpamangkot man sila with this one. Pero nga ba sa City Engineer's Office, okay naman siya ang project. Bali do sila ang technical terms wala ang nag-discuss gid ko directly ang City Engineer's Office kag ang District Engineering Office bombot siyam rason ngati kahapon nga adlaw nagpadulong makita sa bahin sang Iloilo City District Engineering Office. Unfortunately ang mga engineers kuno may ara do kadtuan kag stand siya kuno do over the weekend or like before sang Sabado Domingo amo pa nang pagkatapos ang ila abi nga do event man abi. Pero with this one, balikan ta ang City Engineer's Office kung ano sini abi ilang pagpathag sa kung nga akin approve nila ang project man abi Bombat Siam. All right. Ini si Bombo Angel Pechiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan. Nga ginaprubahan niya ang amo ning project aw. Di kayo nagbayuhay na nagtubla may why kontra congressman, why kontra mayor. Isa sa mga rason na. Isusuriya ka gusip po. Anyway, ang gusto kong mabalaan, okay, drainage. Dini outfall ya. No? Kag ang kontraktor kuno sini nga proyekto, amo maning kontraktor dito kuno dampi somewhere sa Banwa sa Tubungan nga do binungka lang nila tong dalan kag binayaan. Base isa man ni sa mga langga-langga nga kontraktor bla. Sa aton sini nga mga kabombo. Ang aton lang man sinadire kung ang tinutuyo sini kayuhan lesen ang pagbabaha, no? Lesen sigurong word kay do kabudlay solusyonan sang pagbaha-baha. Granting ti may mga outfall may mga pump station kag
do kadamo naman sang drainage gani diri sa syudad sang Iloilo, pero nagadanaw, nagabaha sa gyapon sa tagsa iya ka magtupa ang ulan. So siguro ang pinakasutabol sini iyang termino is lessen. Mabuhin-buhinan, mapahagan-hagan ang pagbabaha. No? Iti kong isa, take advantage man isang mga manginalamon, kabalo mong syudad sang Iloilo below sea level. Amo sini amo santo. No? Ti dapat ang aton sini iyang comprehensive drainage plan. Amo sini amo santo. No? Do hindi taman makomprehend gani ang comprehensive drainage plan. May mga master plan pagid, sus Maria Kagusip. Plan lang nga plan. Tiengwa niya sa tagsa ka mag-ulan, gabaha. Anong reaksyon sa mga pumuluyo? Leche! Plan. Ang gwa niya. Timbis ka butang na ni drainage kay ti katuyuan naton mapaganagan ang pagdanaw-danaw sa mga mayor nga dalanon. Pero ga danaw gyapon. Makasalapo man kita sa mga konsyal ta dito. Basta makabuhi lang sa statement. Do why man nagatuluon. Hindi lang sa mo siniiyang nga mga sahi sang problema sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon balik-balikan ta iya ang issue parte sa tubig. Nagligad to may ginpatawag sini nga hearing. Kag pagpatawag sa hearing, ang imbitado lang ya Metro Pacific Iloilo Waters kag ang South Balibago lang. Titani ang bulk water supplier ginpatawag man para mabalaan kung may enough nga supply sang tubig o kung wala sa aton sini nga mga kabumbo. Ti amo gani na ang irony bla. Gamay lang iya nga ulan, nipis lang iya nga ulan, gadanaw, mamunog ang ulan, baha iya sa mga mayor nga dalanon sa syudad sang Iloilo. Tiga sulubra lang tubig, tapos iya potable water, nagahingalo iya ang nagpasalig sa aton kag may primary mandate to deliver sang potable water. Tidamo na sila subong, naguluwa sa ila sini nga mga imahinasyon, nano-ano lang yan nagasufrer sa nga, no offense meant sang bipolar disorder man. May madumduma naman sila yung mga desalination plant, mapatindog. Ay, sus Maria Kagusip po. Santo na yung bali na desalination plant tag 75 tubtob 80 pesos ang rate. Subong kay do nakamarasmas sila kag basi ko nakatumar sila sang bulong nagtahaw-tahaw ang ano ganito nga disorder bago lang ginambal ko? Bipolar. Ang gasulod sa paminsar ko north kag south mo. Ti polar man gyapon na tita Reds, di ba? Anyway. Basi nakainom sila blasang ila sini nga bulong sa ila nga bipolar disorder, ti nagambal naman sila sinyati kung may desalination plant, no? 40 to 45 pesos naman kuno per cubic meter ang rate. Okay. Ti ko 40 to 45 pesos ang per cubic meter sa inyo sini nga rate. Sige put into writing nyo i-put into writing nyo, black and white kita sa aton sini nga mga kabumbo. Galing kiti gapang alang-alang man guro basi ko natakiyo naman sang dreaming kag bipolar disorder nilang taga
Metro Pacific Iloilo Waters kag mambal mas ay dali lang do nagulpihan ta sadto pagambal ta nga 42-45 baw kay didto gani iya sa may Metro Manila to, no? Sa Maynila to 70 to 80 pesos tong ilang rate. Oh. Ti ano na taw-tawan nyo kami ka kagagmay nga lago kag para magtukob kami sa aton sinematag Plamate. Oh. Ti kung lang tawon nyo ang bulk water 2027 pa. No? Nag-offer na yan subong ang flow water sang 20 million liters per day. After 8 months, available na ina sa aton sini nga mga kabumbo. No? Kagway man gani dira sang gasto ng Metro Pacific kay si flow water man tanan niya malubong. Oh, hindi sila pag ilubong ni ang tubo lang niya. Oh, lubgan niya sang tubo. Kundi ang ila sini nga injection point, lubgan sang tubo. Tapos ang rate is 45 pesos per cubic meter ang offer. Ti mahal ko no? Namahalaan sila. Sa aton sini nga matag Palamati. Tapos mambal sila ang ila sini nga desalination plant sarang maka-offer sa 45 pesos. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kabalo ka mo kung paano ang proseso sang desalination plant. Sus Maria kagusip, tama ina kamahal. Sa aton sini mga kabumbo. Ti kon sundon ta ang dreaming kag daw kasubong iya bipolar nga mentalidad sang mga taga Metro Pacific Iloilo Waters. Diri lang kita sa gyapon magapabilin sa tangker sa aton sini nga mga kabumbo. Ti paano kaka-rice Iloilo sini kung tangker lang kita gyapon, delivery lang kita gyapon sa nga tubig. Isa lang yan subong ang mapasiguro ko sa inyo nga naga-rice. Pero tanan kita diri sa syudad sa Iloilo halos nakapatod sini. Pero i-remind ko lang kamo ang naga-rice lang diya ang tubig sa mayor nga dalan. Pero ang tubig potable water pakadto sa mga konsumidor nga nagabayad sang minimum kada bulan, kung may second floor sila, hindi na yan makarise tong tubig sa ilang agripo. Balda nga istorya, kay kadako pa, sang ila sininga non-water, non-revenue water. Kasi limot ko bla, sa aton sininga mga kabumbo. Tiyan mo gani na banwa nga insaktohon sang Metro Pacific Iloilo Waters ang ila sini nga mga ginpromisa. Kay may mga promisa sila nga after 5 years, after 2 years, tapos ang ginalauman sini nila banwa ang paginiblaw ang Halaor Dam. Ti sa Laor Dam to way kamo tuya madala. Way tuya madala iya sa aton sini nga mga kabumbo. Tiya mo na kung dreaming kag daw kasubong iya nga ang mga tawo nga nagapungko sa Metro Pacific Iloilo Waters kag subong man sa Metro Iloilo Water District sa ila sini nga joint venture daw kasubong nga mayara sang bipolar disorder. Kagapirmi lang nag-hallucinate. Lapaw naging ko sa latid sa aton sini nga pagpangalagan damo pagkita kung tani talakayon diri nga mga balita but itugyan na lang ni naton sa iban sini nga mga News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio
Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo. Billboard of Activities for October 27 to November 2, 2024. Songs that are mostly from the past millennium ang saliwat magadominar sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. Kaupo ng retro band sa concert at the Plaza. Mangin inyo sa November 2, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo mga iba na iga-paraffle sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Balik kita diri sa KLP. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program, the 30th of October 2024. Was Halloween na. And salamat sa mga nagsabat sa ating invitation for Halloween stories diri sa kahapon lamang program. Check ta ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, exactly 56 days before Christmas. Ready na kamo to say Merry Christmas to each and everyone? Well, 56 days to go pa. Today, umpisa na naman kita basa sa mga istorya para sa inyo and unahon naton, ha? Ining mga stories nga pang Halloween, mga about sa mga kababalaghan, mga misteryoso, nga mga istorya. So thank you again sa aton dira nga mga letter senders nga nagdali-dali gid nga nagsulat sang ilang mga experiences nga nag-share diri sa aton. And to those nga may ara man mga experiences kag may ara man mga istorya nga liyog i-share diri sa KLP, liyog na lang paki-email ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gihapon nga masulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ang ating pambukas ng kalingawan para sa inyo tanan just before we read our stories from Winsett Rose Hakot. Pagod na ako, makihati. Good afternoon and welcome sa kahapon lamang program. Ang iyong pagdating, biglaan din bang paglisan mong muli. Bakit hinahanap-hanap mo siya? Dapat ba paniwalaan pa kita?
pagpapanggap. Nang ba ang lahat-lahat puso'y naghalaan magmahal ng isa? Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal? Hanggang kailan ka magpapangkay na ako lang ang nandyan sa puso mo? Pagod na ako maghihati sa pag-ibig mo. Akala ko ayos na ang lahat, unti-unti nagbabago ka, mahal. Puso'y naghalaan magmahal ng isa. Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal? Hanggang kailan ka magpapangkay na ako lang ang nandyan sa puso mo? Pagod na akong maghihati. Sino ba ang mas matapang sa'yo? At sino ba ang nasa puso mo? Sabi mo ako, ngunit alam kong siya. Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal? Hanggang kailan ka magpapanggap na nandyan sa puso mo? Pagod na akong maghihati. Pagod na akong maghihati. Mahal ko. Kaginhaboy gidang sing-sing pila ay kakarat ato. 22 minutes after 2 o'clock. Hello again. This is KLP. Kahapon lamang program. Siyempre, kaupo din niya si Tita Regine and kaupo da ang mga istorya nga i-share sa inyo sa sininga hapon. First story is from Black Widow, sang Pavia. Dear Tita Regine. Have a blessed day, Tita Regine. Kasatanan nga katapos ang Bombo Radio, sa mga letter senders, mga listeners, sa mga avid fans ng KLP. My letter is about my vision, nga may makita ako before may mapatay sa kadugo ko. The warning
o premonition. Na-experience ko sang elementary pa ako. Ang hindi ko gid malipatan, sang grade 6 ako tita, na pag-transfer ko sa school sa Banwa, sang time gyera sa Mindanao, kag red alert ang amon nga barangay. Dito ako nagdayon sa pakaisa ko nga babayi sa Banwa, nga mag-utod ang amon nga amay. Pareho kami sini apelyedo, apang may bana siya nga Ilocano. May uma sila sa isa ka barangay, kag sastre ang obra sa pakaisa ko, kag may kabataan sila, 3 ka bilog. Ang subang niya, lalaki, kag parehas kami edad. Dayman ang ilit, 3 man sila ka mag-utod, 2 ka lalaki, ang iyamanghod, sinong Nitoy, driver sa tricycle, kag sinong Rohel, ang army. Sa subong wala na sila tanan, nagpalahuay na. Ibalik ko pagdayon ko day ng ilit, grade 6 ako tita sa public school. Ang bata ni ng ilit nga subang sa private school. Kunod to, gapuli ako kag manyaga, kay lapit lang ang eskwelahan. Si Auntie Emilia, nanay ni ng ilit, amo ang galuto sa among nga pagkaon. Kay ka-abundant sa mga ulutanon didto, kag thrifty gid ang umagad ni Auntie Emilia nga Ilocano. Always gulay, amon sudan. Ang subak, ang favorite nila nga tinabal. Ang style kan, pabukalon anay ang tubig, kag salaon ang tinabal nga isda, ang mga sikag, hindi paglakot, kag amo pagpanglunod kautan. Latoy o balatong, tugabang, kag kalabasa. Kanamit magutan si Auntie Emilia. Gurayan ina nga isda ang tinabal, ginabuhat nga tinabal o bagoong ang panawag namon sa Mindanao. So na-learn ko naman nga magkaon sang bagoong. Kita nga taga Iloilo, favorite ta, hipon nga ginamos. In short, Tita Regine, may time gid permi nga wala ang mag-asawa sa ilabalay sa Banwa kay gapauma sinong orsing. May tricycle siya nga service kagapanahi sa shop sinang ilit. Ang manghod din ng ilit sinong Nitoy, ga-drive ka tricycle, kag may kaugilingon sila nga balay, kag may 2 ka kabataan, magagmay pa. One time, tita, nagpuli ko panyaga, kag sa ako gaisahanon sa balkon, gapungko ako sa bangko, do katinong sa nga time, gulpi lang ko may nakita sa akong pananawan. Kaklaro gid Tita Regine, nga may lungon, may gatilindog sa tubang kalungon, kag nakita ko si Auntie Emilia, ang Ilailoy, sinang ilit, nakaitom sila bayo. Sinong Rohel, nakita ko man. Wala sinong Nitoy, diin siya. Kagul pinadula sa pananawan ko sila. Kinulbaan ako sang ako nakita, kag namangkot ko sa kaugalingon ko, sino ang mapatay? Baw pahilayo gid. Pero after sina, pagkakita ko, kag inadlaw na lang, nga may trahedya gali nga matabo. 3 ka adlaw, natugnawan ko, nga wala man ko hilanat. Tutrang kasuhon ko, nga do hindi man. Hambal ko, do may mapatay, kag sino mapatay man, ay do kalain matsyag ko. So ginkulbaan ko, kung madumduman ko nakita ko, kag nangamuyo ko, nga hindi lang madayon. Kag nakagraduate ko grade 6 sa Banwa, bisan pangayaw lang, kag taga-baryo ako with honors gihapon. Nakatakod baribon ko sinang ilit. Nakapuli na ako sa amon barangay, sa balay, sa may nagtunda kay tatay, na sinong Nitoy na disgrasya, kag patay gid. Nagdali-dali si tatay lakat sa Banwa, kay hinablos niya gid ang napatay, bata ka magulang niya. Kay time nga ato, dugay na napatay si Tiyoy. Pagpuli ni tatay sa balay, nakita ko mata niya, gapula, kag balaanon gid nga naghibi. Mangkot ko si tatay, kun nga ang nadisgrasya sinong Nitoy. Nakainom gali, aga pa, kag nag-away sila kay asawa, nga bisan damo tao sa palengke. Kag doon nahuyan sinong Nitoy. Sakay siya sa nga single nga motor, madasig kaayo padalaga niya.
Nag-overtake siya kuno sa 10-wheeler truck sa round ball sang Coronadal kag nabungguan gid siya. Dead on the spot. Bale, liog niya kag tiil. Dogin daga siya sa round ball kay ginaubra pa sadto kag wala pa matapos. Tita Regine, daw maano man ako kakasubo. Kay gamay pa kami, magkapakaisa kami kay tatay, siyam kami kabilog, kag nabuhinan na. Kag nakita ko nga lungon sadto, siya gali ang sa sulod. Nagtalk ko sa teacher nga kumpare ni tatay, kag ginsugiran ko siya sa nakita ko sang premonition ko before mapatay sinong nitoy. Hambal ko, sir, hindi na ako gusto makakita pa sa mga lungon nga ina, kay nagmatuod na. Laygay niya sa akon, iwasan mo nga ikaw lang isa mag-amo sina, kag pangamuyo ka permi. After ko sina nga experience, kung may makita ko kag mabatyagan, gina-ignore ko naman, pero gatuod, pero do hindi baskugid. Like sang bata, pakaisa ko nga na-trap sa La Paz, ang call center agent, 26 years old, sang January 2024, Sunday. Ay, inilang. So, Sunday to natabo. Sang Saturday pa lang, may nakita ko, dako-dako nga kandila. Blue, gasiga. Hambal ko, ara naman, sino naman na mapatay. Nagwa ako sa balay para malipatan ko ang hinakita ko. Nagtuod naman. Nabatok ang hinablos ko. Sang ga-duty pa ko, permi ko may mabatian, duha ka motor nagbungguanay. Do 5 days batsyag ko, hambal ko, aambot sino naman na mabungguan. Wala na si manahan. Natabo kay Tita Regine. Ang co-worker ko, permi gahapit sa akon sa hospital, mag-off siya. Admitted lang siya, mayo kay buhi siya, kagkaluyan, wala siya napatay. Kay nagbungguan ay ila motor. Hasta dili na lang, Tita Regine, and more power sa KLP for Halloweening a story ko kung makwalify. So thank you for reading. God bless us all. Hindi na ko gusto makabati kag makikita pa ka mga malain tani. So take care kita tanan. Respectfully yours, Black Widow of Badia. Vision or premonition? Ito kakulbaan gid man, no? Kung mag-amusin na, especially if hindi lang yan once, hindi lang twice, kundi pila pa ka beses. Ang iban, gina-ignore nila. Ang iban, they immediately kneel down and pray. So I guess, amunahin mo nato, no? Nga ipapahilayo ang ina nga butang. Nga daw imo ginapananaw, no? Nga matabo. Well, prayer is very powerful. Thank you so much, Gid, sa imo, Black Widow, for this something I can share mo sa amon for Halloween. Salamat, Gid. It is now 2:31 in the afternoon. Magapanubalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na? Nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs
kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan 38 in the afternoon. Ang ato nga next story nga pang Halloween is from Inday sang Iloilo. Dear Tita Regine. Tawagala ako kay Inday sa Iloilo, kag antes ko sugdan ang ako nga kasaysayan. Good afternoon sa imo Tita Regine, kag sa tanan nga mga KLP lovers. Ang ako ni gasaysay subong, parte ini tita sa akon lola, nga kuno sang una may abyan nga mga tamawo. Inigin saysay man sa amo ni nanay, nga naka-experience nga ginpabatyagan sang abyan ni lola. Ang lola namon nga ini tita, tama ini siya kabuot sang una. Muna nga nagpakigabyan sa iya ang mga tamaw. Ang hambal ni nanay sa amon, nga nagabusong siya kuno sa amon nga subang, kag naghambal si lola, nga nita, gusto ka sang akon abyan. Hambal ni nanay. Sino nga abyan? Hambal ni lola. Si Inday Rem, kag Toto Ronald kuno. Hambal ni nanay, tidin sila. Hambal ni lola, ara sa tupad mo. Hambal ni nanay, ti kita man lang diri, wala man sang iban nga tawo. Amo to, kinulbaan si nanay. Hambal ni lola, hindi nyo sila makita, ako lang ang makakita sa ila. Hambal ni lola, gusto ya lang kuno ikaw hikapon. Ay abaw. So abaw tita, may naghikap sa likod ni nanay. Tama kuno kabugnaw sang kamot niya tita, kag daw tama kalagba. So amo to Tita Regine, kikulbaan si nanay. Kag ginambala ni lola ang iabyan nga tama na. Nagligad ang pila ka inadlaw. Wala na sila tita ng pabatsyag, kag ginambalan kuno ni lola nga hindi anay magpakita sa iya. Gali tita, ara lang sila sa palibot, kag nagabantay sa ila. Kag ginabawalan na sa among tiya si lola nga hindi na magpakigagbiyan sa ila. Isa kuno ka best Tita Regine, nagkaon sila pero wala sudan. Nang hay kuno si lola, bal niya nga, hay, way sudan ah. Gulpi lang kuno. Nagtupa ang mga dilata Tita Regine sa atubang nila. Wow, grabe. Gali, kay kahimuan sang iya nga mga abyan. Kisa tita nagambal si lola nga, tinda tani buwas, kaling wala kita kwarta. Gulpi lang kuno, nagtupa ang kwarta tita. Kundi, may inog paninda si lola pagkaaga. Panami ang mga friends, no? Kag may best pagid tita, nga nagkakalipong si lola, pero daw nagatulog lang siya bala. Tagtatlo ka adlaw siya kag makabugtaw. Pagbugtaw niya tita, ginsaysay niya nga gindala siya kuno sa mga abyan niya sa ila mansyon. Halinan sa tita, ginambala nila si lola nga hindi ka na magsunod liwat sa ila. Balsang iya mga bata. So gintudloan nila si lola magpamuyayaw para hindi na nila pagbalikan si lola. Ginambalan man sila ni lola nga hindi na kamo magbalik diri kay hindi na gusto ang bata ko. Kag nagligad ang pila ka tuig, mga pila-pila man ka tuig. Hasta nga na bata na ako, kag bale 7 na kami nga mag-utod tita. So abi namon tita, wala na sila kay ti amo na permi ang amon yan istoryahan nga magpakaisa. Kag ang amon balay, tita malayo na kay lola. Kag ako ang iaupod nga nagatulog sa balay niya. Upod kami na sa akong pakaisa,
Bali duha kami sa pakaisa ko ang upod ni Lola. Sa nagapanyapon kami tita, nagambal si Lola nga ari naman sila. Tiambal namon sinula. Nagsabat si Lola nga ang mga panulay Nagtulukay kami sa pakaisa ko. Tapos parehas ang naisip namon. Tapos nang pamuyayaw na si Lola. So amo to, tita nagsugid si Lola sa amon nga ari sila nagbisita sa akon. Ang namin niya tita, ang mga abyan niya nga mga tamawo. About tita Regine, kinulbaan kami sa pakaisa ko. Kag may nabatian kami nga daw may nagdulog nga salakyan tita sa kilid sang balay. Kag paano makaigo ang salakyan tita Regine? Kay di man karasada ang sa kilid balay kundi dalan lang. Tambal na mo kay Lola. Abi namon la, wala na ina sila. Sabat niya tita, wala lang sila gapakita, pero permi sila nagabisita sa akon. Why ko lang ginasapak. Sang nagahigda na kami tita, may nag-uyog sa balay ni Lola. Ang balay abi ni Lola, kamalig malang agamay. Abaw tita, kabaskog sa pag-uyog na. Tita dumakaduha niya gid uyugon. So amo to, ginpang buyayaw sila ni Lola. Kinambalan niya nga maglayas na kamo diri, hindi na ako sa inyo. Pero kami tita, sang pakaisa ko, nagpamurungkot sang habol. Kag nagapinangamuyo lang tita. Do mga pilaman kami nutos ang pamuyayaw ni Lola. Kag wala na sila. Kag amo na lang ginto tita, ang last nga pabatsyag nila kay Lola. Hasta nga wala na si Lola, diri sa kalibutan. Kag amo ini tita Regine, ang akon kasaysayan, kag ako mismo naka-experience man parte sa mga taglugar. Hasta na lang diri ang akon nga pagsaysay, madamo nga salamat sa pagbasa sa malawi ko nga sulat. God bless you, tita Regine, ang tagpadala, Inday, sang Iloilo. Well, Inday, thank you man sa imo again share diri sa aton. Pero at first, ka namin man sa ila, no? Kung mga ihag si Lola, mga wala sa sudan, bago tulog pa ang mga delata. Kung wala kwarta, gato pa ang kwarta. Copy, no? Well, anyway, thank you so much. And by the way, nag-text nali ako sa imo last night because nag-request ka. Kung basahon ko na, yung mga sulat, ma-text lang ako. So I hope you got my text, you got my message. Kaya doon wala ko kakita diri sang reply halin sa imo. But anyway, nagapasalamat din ako sa imo, Inday, sa imo gin-share sa amon this afternoon. 2:45 up next, hindi na niya pang Halloween. Pang good vibes na niya. Ang i-share diri sa aton is senior citizen of 3rd District. Sa pagpanumbalik sa kahapon lamang program, You're Still with Tita Regine. Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig.
Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagbahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long Here we go with the story of senior citizen of 3rd District. Dearest Tita Regine, before anything else, allow me to greet everyone listening to this wonderful program on KLP. Well, I'm here again to share my happiness that happened last September 20. Siguro dapat ang title ng story yung i-share ko subong ay Kung May Itinanim, May Aanihin. This is senior citizen of 3rd District. Alas 2 ang hapon sa mag-video call ang ako niya sister in Guam. Nagpamangkot, Brad, masako ka? Damo patalayon mo? Sabat ko, oo, bagulong ko gani kaigma. Siling niya, pwede mo kami masugat karon sa airport alas 6. Ari na kami subong sa Mall of Asia sa Manila. Never expected gid Tita Regine nga magpuli sila kay nag 1 year pa man lang si ate last August 24. Siling ko, okay lang ah. Balnya dala ka sang bayo mo kay diri kita sa hotel matulog. Amo ini siya ang nagasto sa akon sa nag-eskwela pa ako sa college, tita. So nagimos man ako, Tita Reg, kasi syempre excited man ako. Makita ko sila tanan, ilabi na ang akon mga apo nga duha ka bilog. Nag-okupar ako sa tricycle padulong sa airport. Past 6 p.m., nagabot na sila. Ang bata niya nga lalaki, asawa niya, kagduha nila ka bata. Ang babae nga, bata ni ate, 6 a.m. next day na siya nag-abot. Kaya nag-apas lang siya, kaya may duty pa siya. So nag-okupar kami taxi, pakadto sa hotel, in front balas ang isa kadako nga mall, dira sa may Mandurkiao. So kanami, gisang feeling ko, Tita Reg. Why man ako ka-experience nga magtulog sa hotel? Kag 60, don taken, ti imagine, kung wala taken mag-senior citizen, wala takong katulog sa hotel. Dong manol takon, Tita Reg. Ay, maando lang karan ah.
Sambal ni ate. Pakanato si daddy nyo sa mall kung ano gusto na. Tingin tawagan man namon na amon pa kaisa nga upod ko sa office sa naga-duty pa ako. Tapos ang duwa namon kay hinablos nga babae, ang isa nurse na sa ICU, kag ang sister niya 3rd year. Nursing man ang ginakuha nga kurso. So nagkadto kami sa mall, kag ipamangkot nila ako kung ano pa niya punon ko. Sabat ko, gusto ko sa mulang ni kita makaon ho, kay paborito ko gid ina. O sige dad. Ti ang cousin ko, kag ang duha namon kay hinablos, amo man ilagin order. So masadya kami, telling some stories habang nga nagakaon. Tapos kaon, naglagaw-lagaw kami anay, kag magbalik sa hotel. Pagkaaga, nagabot na ang bata ni ate nga babae. Saka naman kami sa 19th floor, kaya ang ginadayunan namon, yara sa 17th floor. Abaw, maglantaw ikaw sa idalom, do ginahawa ikaw. Ako gid, ginahawa ako Tita Reg. So super gid kataas. Kaya masalakyan sa idalom ka mga gagmay. So nag-eat all you can naman kami sa ibabaw. Super enjoy gid ako Tita Reg Manuldaan sa senior citizen. Malam doon kag nakatulog sa hotel. Pero te, ang importante, bisan malam doon, enjoy man kita gyapon So balik kami sa room namon tapos kaon. Nauna ang girl nga bata ni ate paligo, tapos ako duman. Sa ako doon, nagpaandar ka shower, nagamat-amat doon ka init, nagatupa sa lawas ko. Ay, patawara, kuon ko. Alang-alang makumagwa, kag mamangkot. Ang ginhimo ko, pang shampoo ko anay, kag manghabon, kag paandaron duman Tihadlok man ako maghala ka pang lubag sa adjustment, basi kaon ko, magkaraguba, para karon braidan ko para. So natapos gidman paligo ko, kag magtakas Tita Reg, magsugiran ko sanda. Taga-utoy-utoy sanda kakadlaw. So naglakat ang bata ni ate nga mag-asawa, kag mapam-medical sanda. Tapos ang girl nga bata ni ate, mapa-check up man sa OB-GYN niya, kag magpagabot unto. Di kami ni ate ang bilhin sa hotel, bantay kami sa mga bata. Naga-storytelling naman kami. About Thanksgiving kay Lord, bisan paano, kagkabudlay namon sang una nga na-overcome gid namon ang mga hindi manami nga mga experiences. Pagabot sa mga bata ni ate, sa mga 3:30 na sa hapon, nag-ask permission na ako mapuli, kay damo pa akong ulubrahon sa balay. Dira ako gid nabatyagan, ang tuman nga kalipay. Sang gintagaan ako nila cash, dollar pa, kag Philippine money, sang asawa sang anak ni ate. May mga groceries, kag iban pa Tita Reg. Gintagaan ako wallet, nga pwede masulod ang cellphone ko, kag may sulod nga dollars. Ginhakos ko sanda, pati ang asawa sang anak ni ate. Thank you Gid. I'm very happy Gid sa blessings para sa akon. Grabe ang kalipay ko Tita Reg. Kintagaan ako bag nga kanami kolor. Ito nga pwede ko masudlan sa inog-deliver ko nga tinahi sa hospital. Sa linggo ate, thankful gid ako sa mga hinablos ko. Napadako naton sila nga mabuot kag hindi dalok. Kabalo gid sila mag-share sang blessings kag magtamod sang utang na loob. 2 weeks man lang ila tinerdiri Tita Reg kag mabalik na sila sa Guam. Balik sila sa October 3, sang October 3. Kaya ma-duty naman sila. So nag-eskwela pa na sila sa college, hindi ilang hamak nga kabudlay ang na-encounter namon. Tama, kaiwat ang resources. Hala, pangutang si ate. Kag ako man Tita Reg, kada sweldo, kung pila lang mabilin sa akong allowance. Importante ang estudyante namon. Ang lalaki niya nga bata, nakasulod sa scholarship, iyan ako sa Polaris, kag kung makagraduate doon, makasakay dayon. Dira lang siya nagatulog sa school, marine engineering ang course niya. Mayo man, kay pagkuha niya sang board, pasar man dayon, kag nakasakay. Ang babae ni ate, iya nga bata, tourism iya course. Damo lang naga-underestimate kay ate. Nga ako na amugi din ang kurso ang ginkuha niya. Masyado kagasto kay may mga trips ina.
Ti siling ni ate, ti amo inang gusto ka bata, hindi man maayo nga diktahan na sila. Tinchakto gid man Tita Reg. First year ilang nga trip sa Bacolod, tapos may tourism night pa sila. Pag second year, ara sila sa Boracay, kag tourism night gihapon. Pag third year, ara na gid sa Singapore, kag tourism night gihapon. Diri lang inaiya sa hotel sa city. Kada tuig, ginapatahian gid na namon sang gown. Sa fourth year, dira siya nag-apprentice sa isa ka hotel. Hala, mo kami ka pinangutang. Pamrenda ka mga alahas, kagasta titulos ang lupa ni tatay, kinakolateral para lang makakwarta, Tita Reg. Mara ang utak mo kapalibot or palibog kung madali na lang ang exam nila. Maayo man, in God's grace, na sige-sige nga antos kag palibog, may katapusan man ang tanan. Naguntat ang bata ni ate nga lalaki kasakay sa barko, kay hindi ta nakasaho sa mga upod sa barko. Nagkadto tana sa Guam, kag didto nagdayon sa maninay niya. Nakasulod siya sa gasoline station, Tita Reg. Tapos kanami man sa nga obra. Isa pa, nanamian ang manager sa iya kay kabuot. Tapos nung mag-absent ang mga upod niya, siya ang nag-volunteer nga mabulos para yadi pa ang sweldo padara kay mama niya. Pag-graduate sang mangod niya nga tourism, nag-apas dayon sa iya. Nagkuha na siya sa boarding house kay tihuya man siya kay maninay niya. So month of May, ara na ang sister niya. Nakasulod man siya dayon sa canteen sang school. Duha na sila ang may obra. To make the long story short, napanggawad gid man nila ang mga prenda nga alahas. Ilabinagid ang sa lupa ni tatay. Tapos, ginpetisyon na nila si mama kag papa nila nga maapas sa ila. Mura nga kada mag-abot sila, ako gid pirmi ang gina-prioritize nila. Kanami man nga mga bata, kay super gid ang ila determination para makatapos kag maluwas sa kapigaduhon. Subong, happy family na sila, tingob na sila dito sa Gmam. Si mama nila among gabantay kaapo kag ginatagaan lang nila sang allowance. Si papa nila nakaobra man sa aircon, alalay lang sa nagapangkayad. Medyo malawig na ini, Tita Red. Basta na lang anay diri, masulat naman ako sang another letter para duwang akon ma-drop dira magpa-city ako. Tawag lang ako sa kay Senior Citizen of 3rd District. Kind regards sanda sa mga very accommodating ko nga mga idol sa Bombo Radio. Kabay, nalingaw man kamo sa pagpamati sining ako nga sulat. Kamo man dira mga listeners ng KLP, never hesitate man nga mag-share sa inyong mga beautiful stories sa kahapon lamang program. Malingaw kita, at the same time, damo makuha naton nga mga learnings, lessons, kung medyo masubo, nag-teary eyes man kita. So thank you, Tita Red, sa pagbasa sa medyo malawig ko nga sulat. Very truly yours, Senior Citizen of 3rd District. Thank you very much, Gid, sa imong share diri sa amo. You are so blessed because you have been a blessing sa sininga mahinablos mo, sa sininga utod mo, sang sila ang nagakinahanglan, Gid, sang someone nga makabulig sa ila. And you have been there for them. And so that's why, no? Every time nga magpuli diri sila, ikaw, Gid, ang ginauna nila pabalo, ikaw, Gid, ang may una nga pasalubong halin sa ila. Wow, what a lucky uncle. Thank you so much again, Senior Citizen of 3rd District. Sa inyo mga istorya dira mga kabombo, pwede pa kahingagaw, was Halloween na. So for your Halloween stories, palig email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you may share your stories na kinsulat sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mars, ang province of Iloilo, ang ato nga winner last week, this Saturday, ha? Kita diri before 2 p.m. Palig pa Xerox ng imong ID 2 copies. And then may interview ako sa imo diri sa Bombo Radio. Salamat, Gid. I hope you're listening, Mars, ang Iloilo province. Magkasunod na mga kabombo ang mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang, Ermitania, Provincial Jail, kag Dear Diary. Salamat sa inyo tanan sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.